Lub sij hawm thaum uas lawv coj Paj Tawg Nra rov qab los txog ntua rau puag tom nroog, lawv thiaj li mam mus nrhiav cov kws kho mob uas txawj txawj thiab tshaj tshaj li ntawd tuaj kho Paj Tawg Nra, lawv yeej kho tsis tau Paj Tawg Nra kiag li. Thaum no txiv huab tais Vwj Koob Tsiv thiaj li txawm tau txib kiag nws cov tub rog mus raws kom tau ib tug poj saub tuaj saib nkawd tus me ntxhais seb yog ua li cas rau nkawd tus me ntxhais lawm tiag. Thaum no cov tub rog thiaj li txawm tau mus hu thiab mus coj tau tus poj saub ntawd tuaj txog. Lub sij hawm tus poj saub tuaj txog, nws thiaj li txawm saib tsuag tsuag tag nrho rau Paj Tawg Nra. Thaum uas nws saib tag li no xwb, nws thiaj li txawm hais rau lawv sawv daws hais tias, kuv twb ntshai tsam zoo li no lawm es kuv thiaj li hais rau neb ua ntej. Vim neb ua niam ua txiv neb tsis mloog kuv hais es txhua yam thiaj li zoo li no lawm tiag. Vwj Koob Tsim nkawd ib niam txiv ces tsis pom qab yuav teb hlo twg li cas. Yog li tsam no zoo li no lawm tsim nyog peb yuav ua li cas thiaj li yuav zoo. Tus niam poj saub ntawd los kuj co co taub hau thiab teb rau nkawd hais tias, kuv los kawg kev lawm, txhua yam ces cia raws txoj moo lawm xwb lauj. Lawv txhua leej txhua tus ces ua tsis tau li cas. Qhov ua tau ces tsuas yog thov Tswv Ntuj Tswv Teb pab Paj Tawg Nra kom nws zoo rov qab los lawm xwb. Muaj pes tsawg tus kws tshuaj tshaj lij nyob deb nyob ze, los txiv huab tais Vwj Koob Tsiv yeej mus raws kom tau tuaj kho Paj Tawg Nra. Txawm hais tias txiv huab tais Vwj Koob Tsiv nws yuav ua heev npaum li ntawd los nws yeej tsis muaj tsab peev xwm yuav mus raws tau ib tug kws tshuaj twg tuaj kho kom tau Paj Tawg Nra zoo kiag li. Nyob li ntawd Laj Lis, lub sij hawm uas Laj Lis nws tau poob mus rau hauv hav dej lawm, Laj Lis nws thiaj li txawm raug dej muab tshoob mus rau puag nram qab deg. Tsis paub xyov yog ntev npaum li twg, Laj Lis mam li hnov rov qab los ua cas Laj Lis ho pw nyob rau hauv ib lub tsev pheeb suab uas yog nyob rau ntawm ntug dej, txawm pom ib tug ntxhais hluas nkauj tab tom rhaub rhaub ib co tshuaj nyob rau puag tom ntug cub. Tus ntxhais hluas nkauj ntawd nws thiaj li txawm tsa suab hais rau Laj Lis hais tias, txiv ntxawm, koj twb hnov los lawm los? Laj Lis thiaj li txawm teb hais tias, me ntxhais, koj yog leej twg? Ua li cas kuv ho nyob tau rau ntawm no thiab? Tus ntxhais hluas nkauj ntawd nws thiaj li txawm teb hais tias, ob, kuv lub npe hu ua Nkauj Yaj Yuam no. Twb yog hais tias kuv thiab kuv tus tij laug wb los mus dhau kev, tiam sis mas wb pom koj raug mob pw rau ntawm ntug dej no, es wb thiaj li tau pab koj los rau ntawm no xwb. Laj Lis thiaj li txawm hais tias, los yog li ces ua neb ob leeg tsaug nawb mog, qhov uas neb pab cawm kuv txoj sia thiab. Nkauj Yaj Yuam thiaj li txawm teb hais tias, tsis ua li cas li os. Tib lub sij hawm ntawd xwb txawm pom dheev ib tug tub hluas loj siab ntshua zoo zoo nraug los mus tshwm plaws rau ntawd thiab. Pom nws nqa tau ib co txiv hmab txiv ntoo nrog rau ob peb tug ntses los txog ntua rau ntawd. Nkauj Yaj Yuam pom dheev ces Nkauj Yaj Yuam thiaj li txawm khiav sa las los mus rau ntawm tus tub hluas ntawd thiab tsa suab hais tias, tij laug, koj twb los lawm los? Yim Ntuj thiaj li txawm ncaws ncaws hau thiab teb hais tias, aw, kuv twb los lawm os. Nkauj Yaj Yuam thiaj li txawm hais rau Yim Ntuj hais tias, tij laug, yog li ntawd ces muab koj cov khoom los rau kuv pab koj nqa. Nkauj Yaj Yuam hais li ntawd tag nrho, ces Yim Ntuj thiaj li txawm cev hlo cov txiv hmab txiv ntoo mus rau Nkauj Yaj Yuam. Nkawd ob leeg thiaj li txawm sib pab nqa cov khoom li ntawd los mus ti nkaus rau ntawm uas Laj Lis. Yim Ntuj thiaj li txawm hu Laj Lis hais tias, ob, txiv ntxawm, koj twb hnov los lawm sav? Laj Lis thiaj li txawm teb hais tias, yog kawg, kuv twb hnov los lawm. Yim Ntuj thiaj li txawm zaum kiag rau ntawm ib sab ntug cub. Nkauj Yaj Yuam thiaj li txawm coj kiag Yim Ntuj tus ntses coj los mus ci thiab los mus txiab rau ntawm ntug cub es lawv thiaj li tau noj. Yim Ntuj thiaj li txawm nrog Laj Lis sib tham tib pliag, Yim Ntuj thiaj li txawm nug hais tias, yog muaj teeb meem dab tsi tiag ua li cas es Laj Lis nws ho raug mob sab tag npaum li ntawd? Thaum no Laj Lis thiaj li mam piav txhua yam txhua tsav rau Yim Ntuj thiab Nkauj Yaj Yuam nkawd mloog tag. Yim Ntuj nws thiaj li txawm nug ntxiv hais tias, koj hais li ntawd koj txhais tau hais tias tus ntxhais huab tais ntawd ces txawm yog koj tus hluas nkauj rov qab los yug dua tshiab no puas yog? Laj Lis thiaj li txawm teb hais tias, yog lawm. Thaum no Yim Ntuj nkawd ob leeg paub li no, ces kuj ua rau nkawd hlub tshua txog Laj Lis thiab Paj Tawg Ntsa nkawd kawg nkaus li thiab. Yim Ntuj thiaj li txawm nug ntxiv hais tias, tom ntej no Laj Lis yuav ua li cas ntxiv xwb? Laj Lis thiaj li txawm teb hais tias, qhov uas Laj Lis tswj nws txoj sia nyob los txog rau niaj hnub no, los twb vim yog hais tias Laj Lis tseem nyob tos Paj Tawg Nra xwb. Laj Lis yuav rov qab mus ntsib Paj Tawg Nra, txawm hais tias lawv yuav muab Laj Lis tua lawm los Laj Lis yeej txaus siab. Tsuas yog hais tias Laj Lis tau pom Paj Tawg Nra ib zaug ua zaum kawg xwb, ces nws yeej zoo siab tuag lawm. Yim Ntuj thiaj li txawm xav xav tib pliag zog ces Yim Ntuj thiaj li txawm hais rau Laj Lis hais tias, Txiv ntxawm, koj hais tag npaum li koj, yog hais tias muaj txoj hauv kev pab kom tau koj rov qab mus zoo li puag thaum ub no, ua li koj ho puas yuav kam thiab? Laj Lis thiaj li txawm teb ntua hais tias, Tshuav txoj hauv kev twg, thov kom Yim Ntuj ho qhia rau Laj Lis thiab. Txawm hais tias yuav nyuaj npaum li cas los Laj Lis nws yuav tsum ua kom tau xwb. Laj Lis thiaj li txawm sawv tsees los mus txog cog ntua rau ntawm Yim Ntuj hauv ntej. Lub sij hawm ntawd Yim Ntuj thiaj li txawm tsa kiag Laj Lis thiab hais tias, Txiv ntxawm, kuv kuj tsis ntseeg hais tias ua li kuv ho puas yuav pab tau thiab, tiam sis kuv mam li pab kom tag nrho kuv lub tswv yim, seb pab tau li cas. Thaum Yim Ntuj hais kiag li no xwb Laj Lis mam li sawv los thiab nws mam li zoo siab. Lawv sawv daws twb nyob rau ntawm thaj chaw ntawm no kho Laj Lis tus mob los mus tau ib hnub tom qab. Thaum Laj Lis tus mob nws twb zoo tu qab lawm, Yim Ntuj thiaj li txawm hais tias, Kuv no kuv tus xib hwb hais rau kuv hais tias muaj ib tug tim tswv dab ntxwg nyoog. Tus tim tswv dab ntxwg nyoog ntawm no nws muaj ib hauv tshuaj, yog hais tias leej twg tau haus nws hauv tshuaj ntawd lawm, yuav ua rau tus tib neeg ntawd lub hnub nyoog thim rov qab li 10 lub xyoo, yuav rov qab ua rau nws rov qab hluas tuaj. Yuav kom pab tau ces koj mus thov seb ua li puas tau tus tim tswv ntawm no peb khob tshuaj los mus kho Laj Lis lawm xwb. Laj Lis thiaj li txawm hais tias yog li ntawd Laj Lis yuav tsum mus nrhiav kom tau tus tim tswv uas Yim Ntuj tau hais ntawd xwb xwb li. Yim Ntuj thiaj li txawm teb hais tias nyob rau sab nraum ub muaj ib lub roob zeb roob tsuas uas siab heev li. Peb hnub tom ntej no mas yuav muaj tus tim tswv ntawd yuav mus ncig teb ncig chaw los mus hla lub roob zeb ntawd, kom Laj Lis nce mus nyob rau pem saud tos yeej yuav tsum ntsib tus tim tswv ntawd xwb xwb li. Tiam sis tus tim tswv ntawm no mas yog ib tug neeg uas nyaum heev li. Qhov yuav thov tau nws hauv tshuaj li no mas yog ib qho uas nyuaj tshaj plaws, kom Laj Lis ua tib zoo xav tso. Laj Lis thiaj li txawm teb hais tias txawm hnub no tsis tuag los tag kis yeej yuav tuag, es cia Laj Lis mus raws li nws txoj moo. Txawm hais tias Laj Lis mus thov tsis tau hauv tshuaj ntawd, es Laj Lis ho raug tus dab ntxwg nyoog ntawd muab tua tuag lawm los Laj Lis yeej tsis tu siab li. Thaum Laj Lis hais khov kho li no lawm, Yim Ntuj thiab Nkauj Yaj Yuam nkawd kuj tsis pom qab yuav cheem li cas. Laj Lis nws thiaj li txawm muab hauv kev thiab tuaj mus raws nraim li qhov uas Yim Ntuj tau qhia ntawd lawm. Ua ntej thaum uas Laj Lis yuav mus ntawd ces Yim Ntuj thiaj li txawm tau muab ib hwj tshuaj cev mus rau Laj Lis, thiab hais rau Laj Lis hais tias, Txiv ntxawm, koj nqa kuv hwj tshuaj ntawm no nrog koj mus, es koj thiaj li yuav tau siv. Laj Lis thiaj li txawm tau txais nkaus Yim Ntuj nws hwj tshuaj ntawd coj los mus ntsaws nkaus rau hauv plab tsho lawm. Laj Lis tuaj tuaj ntxeev hlo lub roob rau puag sab nraum no xwb, ua li cas txawm pom dheev ib lub roob zeb roob tsuas mas siab siab tshaj plaws raws nraim li qhov uas Yim Ntuj hais tiag. Nws yog ib lub roob zeb roob tsuas uas siab tshaj plaws thiab siab dua cov rau puag saum ub lawm xwb. Laj Lis thiaj li txawm maj mam nce tej pob zeb pob tsuas ntawd mus rau puag saum hauv tsua, mas nws txaus rhiab thiab txaus ntshai tshaj plaws li. Yog hais tias tseem nplees taw es poob los mus thiab ces yeej kawg tuag xwb xwb li ntag. Tsis tas li ntawd xwb los txoj kev yuav nce mus txog rau puag saum hauv tsua, mas nws yeej tseem muaj cov pob zeb ntse ntse uas hlais rau Laj Lis tej tes tej taw to tag. Tab txawm hais tias yuav nyuaj npaum li ntawd los Laj Lis nws yuav tsum mus kom tau xwb xwb li ntag, txhawm rau qhov kom pab kom tau Laj Lis lub cev rov qab hluas, es Laj Lis thiaj li yuav tau Paj Tawg Nra. Laj Lis laus lawm thiab ces nws nce ib pliag zoj xwb ces nws twb sab sab, twb ua rau Laj Lis nws nce tsis tau thiab mus tsis tau li lawm. Thaum no Laj Lis thiaj li txawm thau tau Yim Ntuj hwj tshuaj uas nws tau muab rau Laj Lis ntawd coj los haus ib pas tag nrho. Ua li cas thaum uas Laj Lis haus tag nrho li no xwb, ces Laj Lis mloog kiag nws tus kheej rov qab muaj zog zis li qhov qub tuaj lawm. Laj Lis twb nce nce tau ib hnub, lub sij hawm ntawd Laj Lis mam li nce nto plaws rau puag saum hauv tsua mas siab tshaj plaws li. Laj Lis ntsia mus rau puag hauv taw tsua ces pos huab niab lawm xwb. Laj Lis twb nyob rau puag saud tos tos ib hnub ntau los yeej tsis pom tus tim tswv ntawd los qhov twg los kiag li. Laj Lis twb nyob tos li ntawd los mus txog ntua rau hnub thib peb los yeej tsis pom. Thaum no ces twb ua rau Laj Lis tag kev cia siab lawm, thiab nws twb xav hais tias ntshe yog Laj Lis nws tuaj tos yuam kev thiab tos tsis yog chaw lawm xwb no. Ua li cas thaum lub hnub qaij kiag rau puag tim npoo ntuj xwb, thaj tsam ntawd tej zaum yuav li uas 3 teev yav tsaus ntuj ntawd ntag, txawm hnov dheev ib lub suab txias zias puag tim roob los mus lawm ntag. Laj Lis mam li tig kiag mus saib ua ciav txawm pom dheev peb tug dab tsi mas dub nciab loj li loj xwb, ya sab puag tid los. Laj Lis pom dheev li no xwb Laj Lis thiaj li txawm mus ntsaim kiag ntsaim zog rau puag pem toj zog ntawm uas ib sab pob zeb ntawd. Ua li cas quaj kiag lub suab thib peb ntawd xwb ces peb tug ntawd twb ya loo los mus tsaws ntua rau ntawm Laj Lis hauv ntej lawm. Yog peb tug dub nciab ho txawv tsis txawv, qhov muag ces liab ploog xwb, thiab yeej txaus ntshai tshaj plaws li ua rau Laj Lis ib ce mas tshee laim dais. Tiam sis nyob kiag rau tib lub sij hawm ntawd xwb ces peb tug ntawd txawm cia li yees ntshis los ua peb tug tib neeg. Txawm hnov tus uas muaj hnub nyoog zog uas nyob rau hauv plawv hauv hais rau ob tug nyob ob sab hais tias, Kub thiab Kwm, sab sab li ces peb so ntawm no ib pliag tso es peb mam li mus. Kub thiab Kwm nkawd thiaj li txawm teb hais tias, Ua li ntawd los mas yawg hlob. Lawv peb leeg thiaj li txawm los mus zaum ntua rau ntawm ib lub pob zeb. Ua cas txawm hnov lawv nroo zaum pes zaws hais tias, Ab, ua li cas tau ob peb hnub los no mas mob ib ce dhau li lawm lauj? Thaum Laj Lis hnov dheev li no xwb ces Laj Lis thiaj li txawm xav tau kiag ib lub tswv yim. Ces Laj Lis thiaj li txawm ua ko taw sib sib tawm plaws ntawm lub pob zeb mus rau nram txoj ncauj ke thiab los txog ntua rau ntawd. Laj Lis thiaj li txawm hais tias, Ob, cov kwv tij thiab cov kwv npawg, nej tuaj mus dab tsi ua li cas nej ho los txog rau ntawm no thiab? Tus uas muaj hnub nyoog zog ntawd nws thiaj li txawm teb hais tias, Ob, kwv tij, twb yog hais tias kuv thiab kuv ob tug kwv peb tuaj mus ncig teb ncig chaw es los txog rau ntawm no xwb. Ua li cas koj ne, koj yuav tuaj mus dab tsi thiab ua li cas koj los txog rau ntawm no thiab? Laj Lis thiaj li txawm teb hais tias Laj Lis yuav tuaj mus nrhiav tshuaj xwb no. Laj Lis kuj hais ntxiv hais tias, tuaj ib hnub no sab sab li lawm thiab, yog hais tias lawv tsis xav li cas no es lawv puas kam Laj Lis los mus nrog lawv so rau ntawd. Lawv peb leeg thiaj li txawm sib sib ntsia, ncauj tsis hais los lub siab yeej xav twj ywm hais tias, nyuag no twb laus tag npaum li no lawm, yeej yuav tsum yog nws muaj dab tsi zoo lawm xwb ntag. Lawv peb leeg thiaj li txawm xav twj ywm li no, ces lawv thiaj li txawm teb hais tias, tau kawg los mas, tsis ua li cas. Thaum no Laj Lis thiaj li txawm nrog lawv zaum ua ke nyob rau ntawd. Lawv sawv daws thiaj li txawm sib tham sib tham ib pliag zog, ces tus yawg ntawd thiaj li txawm nug hais tias, Laj Lis, es nws twb muaj hnub nyoog tag npaum li no lawm, ua li cas Laj Lis ho muaj zog nce puag hauv qab tsua hauv tuaj txog rau puag saum no thiab? Laj Lis thiaj li txawm teb hais tias, yeej yog los mas, Laj Lis nws yeej laus heev li lawm. Tiam sis vim hais tias Laj Lis nws muaj ib hauv tshuaj mas zoo heev li, pab ua rau Laj Lis rov qab muaj zog tuaj, es Laj Lis thiaj li nce tau tuaj txog rau ntawm no xwb. Tus yawg ntawd thiaj li txawm hais tias, yog li koj cov tshuaj ntawm ko yog tshuaj dab tsi? Ua li es koj puas kam muab rau peb thiab? Laj Lis thiaj li txawm thau kiag Yim Ntuj fwj tshuaj uas Yim Ntuj tau muab rau Laj Lis ntawd, thiab Laj Lis thiaj li txawm hais kiag hais tias, kwv tij, fwj tshuaj kuv hais ntawm no ces txawm yog fwj no tiag. Kuv saib koj los ib hnub no ntxim li koj twb sab heev li lawm thiab. Koj sim haus seb mas fwj tshuaj ntawm no mas nws pab tau zoo heev li tiag. Lub sij hawm ntawd ces tus yawg ntawd thiaj li txawm teb ntua hais tias, yog muaj tiag li koj hais no, kuv kuj xav sim thiab tiag. Laj Lis nws thiaj li txawm cev kiag nws fwj tshuaj ntawd mus rau tus tim tswv ntawd haus tag nrho ib pas. Ua li cas thaum uas nws haus kiag mus rau hauv nws poob ntsoog mus rau hauv nws lub nrog cev xwb, txawm hnov nws ib ce sib khav hauv muaj zog zis. Lub sij hawm ntawd ces nws thiaj li txawm hais tias, ob kwv tij, koj fwj tshuaj ntawm no mas siv tau zoo heev tiag tiag li na. Nyuam qhuav haus kiag ib pas xwb, twb ua rau kuv tus kheej ib ce sib khav hauv muaj zog zis li qhov qub tuaj lawm. Yog koj tsis xav li cas, ces koj kuj muab koj hwj tshuaj ntawm no pub rau kuv los pob, seb koj xav tau dab tsi, ces kuv mam li muab kom tau rau koj. Laj Lis thiaj li txawm teb hais tias, thov txim nawb kwv tij, kuv tseem muaj hauj lwm thiab ib qho ntxiv los kuv tsuas muaj tib fwj tshuaj ntawm no xwb, kuv thiaj li tau yug ncauj yug los. Yog li no ntshe kuv yuav muab tsis tau rau koj. Koj ua npawg los koj tsis txhob xav li cas. Tus yawg ntawd thiaj li txawm nug rau Laj Lis hais tias, yog li Laj Lis yuav tuaj mus nrhiav dab tsi tiag? Thaum no Laj Lis thiaj li txawm qhia hais tias, twb yog hais tias Laj Lis thiab Laj Lis tus hluas nkauj nkawd sib hlub heev li, tiam sis vim Laj Lis nws laus lawm, nws tus hluas nkauj niam thiab txiv thiaj li tsis pub kom nkawd los mus sib yuav sib sau ua lub neej. Laj Lis tau hnov hais tias nyob rau puag saum lub roob no nws muaj ib kob tshuaj, mas kho tau kom yus rov qab hluas li yav puag thaum ub. Es Laj Lis thiaj li tuaj nrhiav txog rau ntawm no, yus tuaj nrhiav kob tshuaj ntawd los mus pab rau Laj Lis tus kheej kom nws rov qab hluas xwb. Thaum Laj Lis hais tag nrho li ntawd xwb, ces tus yawg ntawd thiaj li txawm hais kiag hais tias, Ob, yog li koj hais ntawm ko xwb ces cia ua li no, koj muab koj fwj tshuaj ntawm ko rau kuv, es cia kuv mus li pab koj xwb yeej tsis nyuaj li ntag. Laj Lis thiaj li txawm hais kiag hais tias, Yog hais tias koj pab tau kuv li uas koj hais tiag ces kuv mam li muab kuv fwj tshuaj ntawm no rau koj. Tus yawg ntawd thiaj li txawm thau hlo hauv nws plab tsho los tau kiag ib fwj tshuaj thiab. Nyob rau hauv fwj tshuaj ntawm no mas yog ib co kua tshuaj ntsuab ntsuab tag zog li. Nws thiaj li txawm hliv tau kiag peb khob mus rau Laj Lis haus tag nrho. Laj Lis mloog nws tus kheej ua li cas nws rov qab muaj zog tshaj qhov qub tuaj lawm. Laj Lis thiaj li txawm muab kiag nws fwj tshuaj cev kiag mus rau tus yawg ntawd. Lawv sawv daws thiaj li txawm sib faib kev nyias mus nyias tag lawm. Tib lub sij hawm ntawd xwb Laj Lis los nws kuj tsis ntseeg hais tias ua li fwj tshuaj ntawd es pab puas tau thiab. Laj Lis thiaj li txawm pw nyob rau puag saum ib hmos kaj ntug. Thaum twb kaj ntug lawm Laj Lis mam li tsim rov qab los, nws txawm saib rau ntawm nws tej ncaj npab tes taw, ua li cas pom nqaij nruj nreem ncaj npab tes taw ntug ntoob xwb. Thaum no Laj Lis thiaj li txawm zoo siab hlo, ua li puas yog hais tias kuv rov qab hluas tuaj lawm. Laj Lis thiaj li txawm nqis kiag puag saum roob tsua los mus txog ntua rau puag hauv no, khiav sa lam mus txog ntua rau puag tom ntug dej, txhos caug ntua thiab ntsia kiag tuaj mus rau hauv ua ciav thaum no Laj Lis nws zoo nraug tshaj plaws tuaj li lawm, thiab nws kuj hluas hluas li yav puag thaum muaj hnub nyoog li 20 tawm lub xyoo ntawd lawm xwb. Thaum zoo li ntawd mas ua rau Laj Lis zoo siab tshaj plaws, nws xav twj ywm rau hauv nws nruab siab hais tias, Paj Tawg Nra, zaum no tsis muaj leej twg yuav los txwv txiav tau wb txoj kev sib hlub lawm. Nyob tos kuv na, kuv yuav tsum rov qab los coj kom tau koj nrog kuv mus xwb xwb li. Thaum Laj Lis xav li ntawd tag nrho xwb ces Laj Lis thiaj li txawm liam fias rov qab lawm. Ua li cas thaum uas Laj Lis los mus txog rau puag nram no ces Yim Ntuj thiab Nkauj Yaj Yuam nkawd kuj tseem nyob rau thaj chaw qub tos Laj Lis thiab. Thaum uas nkawd ob leeg pom Laj Lis nws mus kho tau nws tus kheej rov qab hluas zoo nraug li puag thaum ub li no lawm, nkawd kuj yog hais tias nrog Laj Lis zoo siab tshaj plaws li thiab. Thaum no lawv peb leeg thiaj li txawm muab hauv kev rov qab mus rau puag tom nroog Paj Tsua Dawb lawm. Thaum lawv rov qab los poob nroos rau hauv lub nroog Paj Tsua Dawb ntawm no xwb, ces pom cov tub rog sawv daws ces ua vig ua voog rau ub rau no. Niam txiv laj mej pej xeem ces zaum ua pab ua pawg sib tham, zoo yam li muaj tej yam dab tsi tshwm sim es lawv mus zaum sib tham thiab cav txog hais txog qhov teeb meem ntawd. Lub sij hawm ntawd Laj Lis nws thiaj li txawm ncaj nraim mus rau ntawm ib co neeg coob coob ntawd. Laj Lis thiaj li txawm tsa suab nug hais tias yog muaj teeb meem dab tsi tiag, ua li cas lawv ho mus zaum ua ib pawg ib pawg li no sib tham. Thaum no lawv sawv daws thiaj li txawm qhia rau Laj Lis hais tias, Me tub, nej tsis paub los? Laj Lis txawm teb hais tias, Paub dab tsi, peb yeej tsis nkag siab li. Cov niam txiv laj mej pej xeem ntawd lawv thiaj li mam qhia rau Laj Lis lawv paub hais tias, twb yog hais tias peb tus txiv huab tais Vwj Koob Tsiv nws tus ntxhais tau mob hnyav heev li lawm. Yog li no txiv huab tais thiaj li tau tshaj tawm hais tias yog hais tias leej twg muaj tsab peev xwm mus kho tau txiv huab tais tus ntxhais zoo rov qab los, txiv huab tais txaus siab yuav muab kom tau txhua yam txhua tsav raws nraim li tus neeg ntawd txoj kev thov thiab nws xav tau. Yog li cov tub rog thiaj li tuaj txog rau ntawm qhov no thiab tuaj nrhiav seb ua li puas muaj leej twg muaj tsab peev xwm mus kho tau txiv huab tais tus ntxhais ntawd no. Thaum hnov nrhiav li no xwb ua rau Laj Lis poob siab nthav. Dag los tiag, lawv sawv daws txawm teb hais tias yeej tiag tiag li, lawv yeej tsis dag. Thiab tsis tag li ntawd xwb los Paj Tawg Nra nws twb tsis hnov los mus tau 13 hnub no lawm, xyov puas yuav pab tau li lawm thiab. Laj Lis lub siab mob tshaj plaws thaum paub li no, ces lawv sawv daws thiaj li txawm ncaj nraim mus rau puag tom vaj loog huab tais lawm xwb. Lub sij hawm ntawd hais rau cov tub rog hais tias lawv xav mus saib txiv huab tais tus ntxhais ntawd seb nws mob li cas, lawv yuav mus kho no. Thaum no cov tub rog thiaj li tau coj lawv peb leeg ntawm no los mus ntsib txiv huab tais. Thaum los mus txog rau ntawm txiv huab tais lawv, lawv sawv daws ces nyob ntshaus pes ntshaus. Laj Lis thiaj li txawm txhos caug ntua rau ntawm txiv huab tais hauv ntej thiab hais tias, Tij laug, hnov lawv hais tias Paj Tawg Nra nws mob hnyav heev li no, ua li tej no yog dag los yog tiag? Txiv huab tais yoob tag ua cas nyob nyob cia li muaj ib tug tub hluas tuaj mus hais li no rau txiv huab tais. Ces txiv huab tais thiaj li txawm teb hais tias, Me tub, koj yog leej twg? Ua li cas koj hais li ko rau kuv thiab? Tij laug, koj nco tsis tau kuv lawm puas yog? Kuv twb yog Laj Lis xwb ne. Thaum hnov dheev li no xwb hais tias yog Laj Lis no, ua rau txiv huab tais lawv sawv daws poob siab nthav. Hais dab tsi no, Laj Lis? Koj ces txawm yog me kwv Laj Lis ntag los? Ua li cas tsam no es koj ho yuav hluas tag npaum li ko lawm, es yog muaj teeb meem dab tsi tiag? Laj Lis thiaj li txawm teb hais tias, Yog kuv tiag tiag li, koj txhob maj rawm nug dab tsi ntau, cia tam sim no qhia qhov tseeb rau kuv seb ua li Paj Tawg Nra nws nyob rau qhov twg. Txiv huab tais thiaj li txawm teb hais tias, Me ntxhais ces nws nyob rau puag tom nws chav xwb. Thaum no txiv huab tais thiaj li txawm tau coj Laj Lis lawv peb leeg los mus rau puag tom Paj Tawg Nra chav. Pom niam huab tais ces zaum rawv rau ntawm npoo txaj, tuav rawv nws tus me ntxhais sab tes quaj li quaj xwb, hu Paj Tawg Nra lub npe tag zog. Thaum no txiv huab tais thiaj li txawm mus qawm liag niam huab tais, niam huab tais thiaj li hais rau txiv huab tais hais tias, Koj txiv, wb tus me ntxhais nws yeej tsis hnov li es tsam no yuav ua li cas? Txiv huab tais thiaj li txawm teb hais tias, Txhob quaj lawm, yeej yuav tsum muaj txoj hauv kev tawm xwb xwb li. Lub ntiaj teb ntawm no loj thiab dav tag npaum li no, kuv ntseeg tau hais tias yuav tsum muaj ib tug cawm seej twg uas los mus pab tau wb tus ntxhais xwb xwb li, ua siab loj koj niam. Txiv huab tais thiaj li txawm hu kiag cov ntxhais txib ntxhais hu los mus coj niam huab tais mus lawm. Thaum no Laj Lis lawv sawv daws thiaj li txawm nkag los mus txog ntua rau ntawd. Laj Lis thiab Yim Ntuj nrog rau Nkauj Yaj Yuav lawv peb leeg ntawm no nkag los txog li no, ua rau Laj Lis saib kiag mus rau puag saum txaj, pom Paj Tawg Nra pw tib tug zoo zoo nkauj tiam sis ntsej muag daj tseem, plis ncauj dawb paug, pw tib tug qi muag nti, ua li cas yuav pw tau ntxim hlub ua luaj li. Thaum pom li no mas hnov mob Laj Lis lub siab tshaj plaws, yeej ntseeg tsis tau. Laj Lis thiaj li txawm los khoov ntshis rau ntawm npoo txaj, ces loo nws sab tes los mus tuav kiag Paj Tawg Nra sab tes ua cas txias zias xwb. Laj Lis thiaj li txawm hu Paj Tawg Nra hais tias, Paj Tawg Nra, yog kuv, kuv yog Laj Lis na, koj puas hnov kuv? Kuv twb rov qab los lawm, koj tsis txhob ua li cas thiab tsis txhob tsaug zog lawm os. Cia li rua kiag koj lub qhov muag los ntsia kuv tam sim no, Paj Tawg Nra, koj puas hnov kuv? Txawm yuav hu npaum li no los Paj Tawg Nra ces nws yeej tsis hnov li lawm. Laj Lis thiaj li txawm tig kiag mus hais rau Yim Ntuj hais tias, Me kwv, thov neb ho pab kuv thiab, thov neb pab kom tau Paj Tawg Nra. Lub sij hawm ntawd Yim Ntuj mam li txav zog los mus rau ntawm Paj Tawg Nra. Paj Tawg Nra ces ua pa yau zuj zus lawm xwb, nws lub plawv ces twb dhia tsis muaj zog li lawm, hnov dhia yau yau lawm xwb. Yim Ntuj lub ncauj tsis hais los lub siab yeej xav twj ywm hais tias xyov pab puas yuav tau lawm. Tiam sis Yim Ntuj saib Laj Lis nws quaj dhau li, Yim Ntuj kuj hais rau Laj Lis hais tias, Yim Ntuj mam li sim kom tag nrho nws lub peev xwm los mus pab seb ua li pab puas tau li cas. Yim Ntuj thiaj li txawm muab tau kiag ib co tshuaj coj los mus tshaub tsuag tsuag tag nrho, thiab coj los mus hliv rau hauv Paj Tawg Nra lub qhov ncauj rau nws haus lawm. Nkauj Yaj Yuav kuj siv cov khawv koob los mus txhawb rau Paj Tawg Nra lub cev thiab. Kuj ua rau Paj Tawg Nra lub cev rov qab tshiab zog qhov qub tuaj, tiam sis Paj Tawg Nra ces yeej tseem tsis tau xeev rov qab los li. Laj Lis ces zaum rawv rau ntawm ib sab npoo txaj ntawd ho quaj tag zog hu Paj Tawg Nra lub npe tag li xwb. Nyob rau tib lub sij hawm ntawd twb dhau los mus tau peb hnub tom qab no lawm, los Yim Ntuj yeej nrhiav tsis tau txoj hauv kev es yuav pab tau li cas li. Txawm nyob los muaj ib hmo ntawd Laj Lis nws twb zov zov los mus txog ntua rau thaum yam 1 tag hmo, Laj Lis txawm cia li tsaug zog lawm. Ces twb ib tag hmo, thaum uas twb pom kev zem zuag lawm, Laj Lis nws mam li hnov rov qab los. Laj Lis hnov los ua cas Paj Tawg Nra sab tes txias txias xwb, ho tsis hnov me tes dhia li lawm, ua rau Laj Lis poob siab nthav. Laj Lis thiaj li mam sawv tsees ceev ceev los mus xuas zog rau Paj Tawg Nra lub ntsej muag ua cas txias zias npaum nkaus li dej kho, ho zoo li uas nws twb yuav txhav lawm. Laj Lis nws thiaj li txawm quaj thiab hu sawv daws hais tias, Tsuag tsuag tam sim no tsis tau lawm, Paj Tawg Nra nws tsis zoo lawm. Thaum no ces cov tub rog lawv thiaj li txawm mus hu Yim Ntuj thiab Nkauj Yaj Yuam nkawd tuaj txog. Yim Ntuj mam li los saib ces Paj Tawg Nra lub cev nws twb txias tag. Tsuas hnov nws lub hauv siab tseem muaj ib qho uas dhia dhia nyob rau hauv, thiab txhais tau hais tias lub sij hawm no nws kuj tseem tswj nws txoj sia nyob tod thiab. Thaum no ces Laj Lis thiaj li txawm tuav kiag Yim Ntuj sab tes thiab nug hais tias, Me kwv, paj tawg nra nws zoo li cas lawm xwb? Yim Ntuj thiaj li txawm ua lub ntsej muag ntshaus ntsho, fiav fiav nws lub taub hau thiab teb hais tias, Thov txim nawb tij laug, zaum no ntshe yuav pab tsis tau lawm. Thaum Yim Ntuj hais lo lus ntawd poob nthav xwb ua rau lawv sawv daws ces quaj nrov vig vwg. Lub sij hawm no ua rau niam huab tais twb yuav luag tsaus muag tam sim ntawd. Laj Lis lub siab dua rhe, mob siab tshaj plaws li, maj mam tso Yim Ntuj sab tes, luag ntxhi tiam sis lub kua muag ntws si. Laj Lis thiaj li txawm hais tias, Tsis muaj tseeb, yeej yuav tsum muaj lwm txoj hau kev los mus pab tau paj tawg nra xwb xwb li. Laj Lis thiaj li txawm muab paj tawg nra rub kiag coj los mus puag kiag rau hauv nws lub xub ntiag. Laj Lis txawm cev loo nws sab tes los mus plhws ntshis paj tawg nra sab plhu, thiab hais rau paj tawg nra hais tias, Paj tawg nra, koj puas hnov kuv na? Koj tsis nco qab wb tej lus cog tseg lawm puas yog? Koj twb hais rau kuv lawm ne, hais tias kom kuv nyob tos koj no ne, ua cas hnub no ho zoo li no lawm? Sawv los tsis txhob ua li koj, kuv yuav coj koj nrog kuv mus, wb yuav mus sib hlub kom kawg lub neej tiam no, wb yuav tsis muaj hnub sib nrug lawm. Koj yuav tsaug zog li no tsis tau, koj cia li hnov kiag rov qab los. Laj Lis txawm yuav quaj thiab hu npaum li no los paj tawg nra nws lub cev ces txias lawm zuj zus, thiab nws yeej tsis hnov tsis xeev rov qab los li lawm. Lawv txhua tus pom Laj Lis nws quaj heev li no lawm ua rau lawv sawv daws ces haj yam tu siab lawm xwb. Thaum no nyob rau hauv nruab yeeb teb txoj kev uas yus mus thawj thiaj ntawd, tib neeg ces tsuas paub hais tias sib tw sib laub sib lug los mus lawm xwb. Ib leeg caij raws ib tug txiv nees ho kwv kaus yees, tus yuav hnav lub rooj zam li cas los yeej muaj tag nrho. Ua cas pom ib tug ntxhais hluas nkauj loj siab ntshua zoo nkauj ntxiag. Tiam sis mas tus ntxhais hluas nkauj ntawd ces khau rau los tsis muaj, ho nees caij los tsis muaj. Tsis tas li xwb tseem hnav ib ce khaub ncaws ntuag ntuag maj mam caum cov neeg ntawd mus hla ib lub roob dhau mus rau ib lub hav. Tus ntxhais hluas nkauj ntawm no ces txawm yog Paj Tawg Nra xwb. Paj Tawg Nra ces nws rau siab ntso mus rau puag pem hauv ntej lawm xwb. Tiam sis vim Paj Tawg Nra nws tsis muaj khaub ncaws, thiab tsis tas li ntawd xwb los nws tsis muaj nees nrog luag caij. Paj Tawg Nra los los ua rau Paj Tawg Nra ob sab taw ces to tag. Paj Tawg Nra poob qab lawm zuj zus thiab deb zuj zus rau puag tom qub qab lawm xwb. Ua cas Paj Tawg Nra txawm los mus ntsib kiag ib tug niam tais uas zaum raws rau ntawm ntug kev, zoo li nws tseem tab tom nyob tos leej twg. Paj Tawg Nra thiaj li txawm ncaj nraim mus rau ntawm tus niam tais ntawd. Paj Tawg Nra thiaj li txawm tsa suab nug hais tias, Niam tais, ua li cas koj ho tseem nyob rau ntawm no es koj ho tsis mus thawj thiab es koj tseem nyob tos leej twg? Lub sij hawm thaum Paj Tawg Nra nws nug li ntawd mus rau tus niam tais no xwb, ces tus niam tais no nws thiaj li txawm teb hais tias, Me ntxhais, twb yog hais tias kuv txij kuv nkawm tseem tsis tau los, yog li no es kuv thiaj li tseem nyob rau ntawm no tos kuv txij kuv nkawm xwb os. Ua li es koj ne me ntxhais, ua li cas kuv saib koj li ntaub noj ntawv haus twb tsis tau tag, ua cas koj txawm sim los txog rau ntawm ko lawm thiab? Tej no tsis yog yaj ceeb li chaw nyob, tej no tsis yog yaj ceeb li chaw pw, koj cia li rov qab tam sim no. Thaum ua txhua yam txhua tsav tseem tsis tau lig rau koj nawb mog me ntxhais. Paj Tawg Nra nws thiaj li txawm ua lub ntsej muag ntshaus ntsho thiab teb rov qab hais tias, Niam tais, kuv lub neej uas nyob rau puag saum yaj ceeb cia luag txwv txiav kuv txoj kev sib hlub. Kuv txoj kev hlub ua neej nyob yog hais tias tsis tau tus neeg uas yus hlub lawm, zoo yam li lub ntuj tsaus nti, tsis muaj hnub tsis muaj hli, thiab tsis muaj tus duab tshav ntuj tu tu kuv siab es kuv thiaj li los li no lawm xwb. Me ntxhais, txoj kev ua neej nyob rau saum yaj ceeb, muaj qhov zoo yeej muaj qhov phem. Txawm koj tsis xam pom ntawm koj niam thiab koj txiv los thov koj ho xam pom tus neeg uas koj hlub thiab. Koj sim saib seb mas tus neeg uas koj hlub nws tseem quaj quaj hu thiab nrhiav koj tag zog li, mov los tsis noj dej los tsis haus. Koj muab nws tso cia li no rau puag saum yaj ceeb es koj khiav los mus li no lawm, es koj kaj siab thiab los? Thaum tus niam tais hais kiag li no rau Paj Tawg Nra, mam li ua rau Paj Tawg Nra nws mam li tsa dheev thiab hais tias tseem tshuav Laj Lis. Paj Tawg Nra thiaj li txawm nug rau tus niam tais ntawm no hais tias, Niam tais, yog li ntawd es Laj Lis nws tseem muaj txoj sia nyob thiab los nws tseem tsis tau tuag puas yog? Tus niam tais ntawd thiaj li txawm teb hais tias, Yog lawm, nws yeej tseem muaj txoj sia nyob, nws yeej tseem tsis tau tuag. Koj sim tig rov qab mus saib seb mas. Lub sij hawm ntawd Paj Tawg Nra thiaj li mam tig kiag lem fias rov qab mus saib rau puag tom qub qab. Ua cas txawm hnov Laj Lis lub suab hu zem zuag, ploj loog puag tom qub qab tuaj. Paj Tawg Nra lub siab mob dua rhe kua muag ntws si, nco Laj Lis tshaj plaws li. Tus niam tais ntawd thiaj li txawm hle hlo nws ib sab khau rau Paj Tawg Nra, thiab hais rau Paj Tawg Nra hais tias, Me ntxhais, kav tsij rov qab mus, me tub nws tseem tos tos koj nawb mog. Paj Tawg Nra nws thiaj li txawm hais tias, Niam tais, koj muab koj sab khau rau kuv lawm es tshuav koj ne. Tus niam tais ntawd thiaj li txawm luag luag thiab teb hais tias, Tsis ua li cas, kuv tseem yuav nyob ntawm no tos ntes, es koj kav tsij rov qab, kuv mam li mus thov kom neeg xa tuaj rau kuv xwb ces tau lawm. Paj Tawg Nra thiaj li txawm teb hais tias, Yog ua li ntawd ces ua koj tsaug ntau nawb niam tais. Paj Tawg Nra nws thiaj li txawm lim fiam rov qab los lawm. Tus niam tais ntawd thiaj li txawm yees ntshis los mus ua ib tug ntxhais hluas nkauj zoo zoo nkauj. Ua cas txawm pom ib tug tub hluas loj siab ntshua zoo nraug ntxiag los mus txog ntua rau ntawd. Tus tub hluas ntawd thiaj li txawm hais tias, Koj niam, tus me ntxhais ntawm no nws yog leej twg tiag ua cas koj ho yuav hais li ko rau nws rov qab? Tus ntxhais hluas nkauj ntawd thiaj li txawm teb ntua hais tias, Koj txiv, tus ntawm no ces txawm yog wb tus me tub Laj Lis tus hluas nkauj xwb. Wb tus me tub twb ua ntsoj ua ntsuag puag thaum nws tseem yau yau, twb tsis muaj niam muaj txiv hlub nws. Yog hais tias hnub no tseem cia nws plam tus neeg uas nws hlub lawm thiab, ces ntshe nws lub neej nyob rau saum yaj ceeb yuav txom nyem heev li. Yog li no wb thiaj yuav tsum tau pab nws. Qhov tseeb tiag ob tug ntawm no ces txawm yog Laj Lis niam thiab txiv nkawd xwb. Yog li nkawd ob leeg thiaj li txawm ntsia ntsia Paj Tawg Nra nws mus ploj ntais rau puag tim ub lawm. Laj Lis niam thiab txiv nkawd thiaj li txawm hais tias, Txhua yam ces tiav li no lawm xwb lauj, ces wb cia li mus. Nkawd ob leeg thiaj li txawm sib tuav tes rawv thiab yaj ntshis ploj ntais ntawm qhov chaw ntawd mus lawm. Lub sij hawm ntawd nyob rau sab saum yaj ceeb no, ces lawv txhua tus yeej xav hais tias ntshe Paj Tawg Nra nws yeej tuag lawm tiag tiag, thiab nws yeej tsis sawv rov qab los lawm. Ua cas Nkauj Yaj Yuam saib rau ntawm Paj Tawg Nra nws cov me tes tib co tib co. Nkauj Yaj Yuam thiaj li txawm hais rau lawv sawv daws hais tias kom lawv sawv daws tsis txhob quaj quaj lawm, zoo li uas Paj Tawg Nra es nws twb rov qab hnov los lawm, nws yeej tseem tsis tau tuag. Thaum no lawv sawv daws thiaj li mam tig kiag rov qab los mus saib kiag rau ntawm Paj Tawg Nra, ua ciav txawm pom nws cov ntiv tes co co lawm tiag. Thaum no Yim Ntuj thiaj li mam txav zog los mus saib kiag rau ntawm Paj Tawg Nra lub plawv, xuas zog thiab mloog kiag. Txawm hnov Paj Tawg Nra lub plawv uas dhia yau yau ntawd nws dhia ceev thiab dhia muaj zog zuj zus tuaj lawm. Thaum Yim Ntuj paub li no, ces Yim Ntuj thiaj li txawm hais rau lawv sawv daws hais tias nyob li ntawm Paj Tawg Nra nws yeej tseem tsis tau ua li cas, tsuas yog hais tias nws sab dhau lawm xwb, es cia nws pw so kom txaus ces nws yuav tsum sawv rov qab los xwb xwb li ntag. Thaum no Laj Lis thiaj li txawm tshuab kiag pa rau hauv Paj Tawg Nra lub qhov ncauj li ob peb pav tag nrho, zoo yam li uas Paj Tawg Nra nws rov qab tshiab zuj zus tuaj, thiab zoo yam li nws rov ua tau pa tuaj lawm. Thaum ntawd mas ua rau lawv sawv daws mas zoo siab tshaj plaws li. Tshaj ntawd ces txawm yog Laj Lis tus uas ib txwm hlub thiab ib txwm nco txog Paj Tawg Nra nyob raws rau hauv nws nruab siab los mus ib txhis. Laj Lis thiaj li txawm hu hais tias, Paj Tawg Nra, Paj Tawg Nra, koj puas hnov kuv? Kuv yog Laj Lis na Paj Tawg Nra. Paj Tawg Nra thaum uas nws twb plhu liab tshiab tuaj li ntawd lawm, nws hnov Laj Lis lub suab hu nws li ntawd, ces nws thiaj li mam maj mam rua nws ob lub qhov muag los mus saib ua ciav txawm pom lawv sawv daws tuaj nyob txhij vog, tus yuav hu li cas los yeej muaj tag nrho. Laj Lis puag rawv Paj Tawg Nra ruaj ruaj rau hauv nws lub xub ntiag, thiab kua muag poob dawb pes vog los mus ntub rau Paj Tawg Nra. Paj Tawg Nra pom li ntawd los nws twb hais tsis tau ib lo lus kiag li. Paj Tawg Nra maj mam cev nws sab tes mus so kiag Laj Lis cov kua muag, kom Laj Lis tsis txhob quaj, Paj Tawg Nra yeej yuav tsum tsis ua li cas. Thaum no Paj Tawg Nra nws xeev rov qab los li no, ua rau lawv txhua leej txhua tus zoo siab heev. Yim Ntuj mam li mus nrhiav kiag tau ib co tshuaj coj los mus rau Paj Tawg Nra haus. Paj Tawg Nra tus mob nws mam li zoo tu qab lawm zuj zus tuaj. Tib lub sij hawm ntawd xwb Paj Tawg Nra niam thiab txiv cia li tso kiag nkawd nyob ywj pheej tsis txwv txiav nkawd txoj kev sib hlub li lawm. Lawv sawv daws kuj hais rau Paj Tawg Ntsa hais tias Paj Tawg Ntsa nws nyuam qhuav zoo rov qab los li no xwb, ces cia kom Paj Tawg Ntsa so kom txaus tso, muaj dab tsi los lawv sawv daws mam li sib tham tom qab. Lawv mam li mus hais rau tij laug thiab Nuj Tsim nkawd kom Nuj Tsim nkawd nkag siab no. Tiam sis txhua yam nws tsis zoo li lub siab xav. Lub sij hawm thaum uas Nuj Tsim hnov hais tias Paj Tawg Ntsa es nws rov qab hnov los li no lawm, Nuj Tsim thiaj li txawm tau coj nws cov neeg rov qab tuaj. Nyob rau hnub no, Laj Lim nkawd ob leeg txawm mus zaum rau puag nram ib tsob qab ntoo. Paj Tawg Ntsa nws thiaj li txawm muab nws tus npau suav uas lub sij hawm thaum Paj Tawg Ntsa mus txog rau hauv tub tuag teb ntawd, es nws tau mus ntsib thiab tau mus pom li ntawd, tham qhia rau Laj Lim mloog tag. Thaum no Laj Lim thiaj li txawm teb hais tias yog hais tias muaj li ntawd tiag no, ces cia kom Paj Tawg Ntsa nws zoo tus qab tso, nkawd mam li mus saib seb ua li yuav ua li cas thiaj li yuav zoo. Nkawd ob leeg tseem sib sib tham luag ntxhawb ntxhi li ntawd xwb, tib lub sij hawm ntawd, Nuj Tsim lawv sawv daws txawm tuaj pom kiag li no. Thaum nkawd ob leeg los mus zaum nyob rau hauv ib tsob qab ntoo li ntawd, ua cas ho yuav muaj ib tug tub hluas loj siab ntshua zoo nraug ntxiag los mus nrog Paj Tawg Ntsa zaum sib tham sib khawm nyob rau puag tom tsob qab ntoo li no. Thaum uas Nuj Tsim pom dheev li no xwb ua rau Nuj Tsim nws chim siab thiab npau taws pes vog. Nuj Tsim tsis hais dab tsi li, Nuj Tsim twb khiav sab lam sab puag tom no tuaj tuav tib teg rau Laj Lim nraub qaum, ua rau Laj Lim nrov voog nrov lam rau puag nrad. Paj Tawg Ntsa thiaj li txawm pom dheev tig kiag tuaj ntsia ua ciav txawm yog Nuj Tsim lawv tuaj txog ntua rau ntawd lawm thiab. Thaum no Paj Tawg Ntsa thiaj li txawm khiav sab ntws los mus tsa kiag Laj Lim, tiam sis nws tus kheej twb tsis muaj zog li, ces Paj Tawg Ntsa thiaj li txawm ntog nrov vig voog mus rau hauv av. Laj Lim pom dheev li ntawd, Laj Lim txawm nkag nkag yuav los tsa Paj Tawg Ntsa no. Nuj Tsim twb tuav kiag Laj Lim xa ob peb nrig rau Laj Lim hauv siab, ua rau Laj Lim ntshav ncauj ntshav ntswg ces ntws ris sua los mus lawm xwb. Paj Tawg Ntsa ces hu tag zog kom Nuj Tsim nws tsis txhob ntaus Laj Lim li ntawd. Laj Lim, koj puas ua li cas? Hu thiab thov npaum li no los Nuj Tsim nws yeej tsis quav ntsej li. Leej twg los cheem Nuj Tsim los Nuj Tsim tsuas hais rau lawv hais tias, ntawm no yog Nuj Tsim li teeb meem xwb, yog hais tias leej twg tsis xav tuag yeej meem txav kom deb tsis txhob los cuam tshuam. Lawv sawv daws ces txav deb li deb xwb, yeej tsis muaj leej twg yuav muaj cuab kav los mus ti thiab los mus cheem tau li. Thaum no ib tug tub rog ntawd thiaj li txawm mus hu kiag txiv huab tais tuaj. Thaum ntawd ces Nuj Tsim txawm muab nws sab ko taw mus tsuj kiag Laj Lim lub hauv siab teem rau hauv av. Laj Lim thiaj li txawm hais kiag hais tias, ntsej muag, koj tus ntawm koj yog leej twg? Ua cas tseem muaj cuab kav txav ze Paj Tawg Ntsa thiab? Koj nyuag ntawm koj xav tuag lawm puas yog? Laj Lim ces ntshav ntws si xwb. Lub sij hawm ntawd Laj Lim thiaj li txawm teb hais tias, yog koj yuav tua ces cia li tua kuv kiag xwb, tsis txhob ua li cas rau Paj Tawg Ntsa. Paj Tawg Ntsa nws tsis muaj txim txhaum dab tsi. Thaum no ua rau Nuj Tsim mas nws haj yam chim siab lawm xwb. Nuj Tsim nws thiaj li txawm rho kiag nws rab ntaj hauv duav si nrov seeb tawm plaws los, tib ntag mus kom Laj Lim lub caj dab tu nrho no. Lub sij hawm thaum uas rab ntaj mus ti nkaus rau ntawm Laj Lim lub caj dab xwb, ua li cas txawm pom xob laim tib teg dhau plaws tawg nrov poog nrov nrheeb tam sim ntawd, ua rau Nuj Tsim thaub qab pes ncho. Nuj Tsim rab ntaj lov ntho ob yas, kiv pes lees txawb ntua nrov pauj rau ntawm Laj Lim hauv ntej. Tshwm plaws los yog ib tug ntxhais hluas nkauj loj siab ntshua thiab zoo nkauj ntxiag xwb, tuav rawv ib rab ntaj dawb paug rau hauv nws sab tes. Tib lub sij hawm ntawd xwb ces txiv huab tais nrog rau Yim Ntuj lawv sawv daws thiaj li txawm tuaj txog nplawg ntias. Yim Ntuj thiaj li txawm los mus tsa kiag Laj Lim, sawv los tij laug, koj puas ua li cas? Laj Lim thiaj li txawm teb hais tias, tsis ua li cas thiab os. Thaum no Paj Tawg Ntsa nws cov nus thiaj li txawm los mus tsa kiag Paj Tawg Ntsa. Txiv huab tais Vwj Koob Tsiv thiaj li txawm hais rau Nuj Tsim hais tias, kuv xav hais tias yog leej twg tuaj tsim teeb meem rau ntawm no no ua ciav txawm yog koj xwb los sav me tub Nuj Tsim. Ua li cas muaj cai ho tsis hais es koj ho yuav siv dag siv zog zoo li no? Nuj Tsim thiaj li txawm npau taws pes vog, txiv huab tais, los ntawm no tsim nyog kuv yuav tsum yog tus nug koj lawm. Koj twb hais tias koj yuav muab Paj Tawg Ntsa rau kuv no ne, ua li cas tsam no es ho zoo li no lawm thiab? Luag hais tias tsev vuas tsis zoo sim zeb, tsev nqeeb tsis zoo sim taw. Yog qhia tsis tau ib lo lus kom meej tseeb, kuv txiv wb los yeej tsis zoo siab rau koj li thiab ntag. Thaum Nuj Tsim ua heev hlo li no rau txiv huab tais, ces txiv huab tais kuj tsis pom qab yuav teb lo lus li cas mus rau Nuj Tsim li thiab, vim txiv huab tais yeej tau hais rau nkawd tso tseg lawm hais tias txiv huab tais yuav muab Paj Tawg Ntsa rau Nuj Tsim no. Lub sij hawm ntawd ces Nuj Tsis thiaj li txawm hais tias Nuj Tsis muab sij hawm li peb hnub tom ntej no rau txiv huab tais xav xwb. Peb hnub tom ntej no Nuj Tsis thiab nws txiv nkawd xav tau lus teb kom meej tseeb los ntawm txiv huab tais. Nuj Tsis hais tag nrho li ntawd xwb ces Nuj Tsis lawv sawv daws thiaj li txawm rov qab tag lawm. Thaum no lauj, lawv sawv daws thiaj li txawm tau coj Laj Lim los mus kho lawm. Txiv huab tais ces nyuaj siab heev li, zaum no xyov nws yuav ua li cas. Yuav muab paj tawg nra mus rau Nuj Tsis los ntshe yuav ua rau muaj teeb meem, ho tsis muab paj tawg nra mus rau Nuj Tsis los yeej yuav muaj teeb meem. Lub sij hawm ntawd ua rau txiv huab tais kawg kev tag thiab txiv huab tais yeej tsis muaj txoj hau kev tawm, xyov nws yuav ua txoj twg es thiaj li yuav zoo. Yim Ntuj pom tau li no, ces Yim Ntuj thiaj li txawm nug rau txiv huab tais hais tias, Txiv huab tais, yog muaj teeb meem dab tsi tiag ua li cas zoo li koj tsis kaj siab li? Txiv huab tais thiaj li txawm piav txhua yam txhua tsav mus rau Yim Ntuj mloog tag. Thaum no Yim Ntuj thiaj li txawm teb hais tias, Yog li ntawd xwb tsis txhob nyuaj siab, cia Yim Ntuj mam li pab no. Lub sij hawm twb dhau los mus tau peb hnub tom qab, lub sij hawm ntawd ces twb txog ntua rau lub sij hawm uas Nuj Tsis nws tau teem caij teem nyoog rau txiv huab tais ntawd lawm. Nuj Tsis nrog rau nws niam thiab nws txiv lawv sawv daws thiaj li txawm rov qab tuaj txog zom pes zaws. Txiv huab tais Vwj Koob Tsim lawv sawv daws kuj tawm tuaj txais tos lawv sawv daws yam uas zoo tshaj plaws mus rau hauv vaj loog lawm thiab. Txiv huab tais Vwj Koob Tsim thiaj li txawm ua tib zoo piav txhua yam txhua tsav rau Nuj Tsim lawv mloog tag. Tib lub sij hawm ntawd nyob li ntawm Nuj Tsim niam thiab txiv nkawd ces kuj tsis xav li cas thiab. Twb vim hais tias yav tag dhau los lawv tau ua li ntawd es thiaj li muaj teeb meem tshwm sim rau paj tawg nra zoo li no. Tiam sis lub sij hawm no mas Nuj Tsim nws yeej tsis tseev li. Ua li cas los Nuj Tsim yeej yuav tsum tsis kam tso paj tawg nra mus rau leej twg. Nuj Tsim yuav tsum yuav kom tau xwb xwb li ntag. Lub sij hawm ntawd ces Yim Ntuj thiaj li txawm hais rau lawv sawv daws hais tias, li cas los yog Nuj Tsim tsis tseev li, ces cia ua li no, cia nkawd ob leeg los mus sib tw saib leej twg yog tus heev tshaj thiab leej twg yog tus yeej, ces tus ntawd thiaj li yuav tau paj tawg nra no. Lub sij hawm ntawd xwb thaum uas hais tag nrho li no rau lawv sawv daws, lawv sawv daws thiaj li txawm pom zoo muab txoj kev sib tw ntawm no los mus ib qho chaw txiav txim rau nkawd ob leeg. Yim Ntuj kuj hais ntxiv rau lawv sawv daws hais tias nyob li hnub no los nws twb lig heev li lawm thiab, ces cia tag kis tso es Yim Ntuj mam li qhia rau lawv sawv daws hais tias yuav sib tw li cas. Thaum no lawv txhua tus nyias kuj mus so nyias tag lawm. Nyob li ntawm Nuj Tsim ces Nuj Tsim yeej ntseeg siab hais tias Nuj Tsim pom xeeb yog ib tug tub huab tais diam muaj txuj muaj ci tag npaum li no, Nuj Tsim yeej yuav tsum yog tus yeej xwb xwb li ntag. Thiab nyuag ntsej muag Laj Lim ntawd yeej tsis muaj hnub yuav los mus kov yeej thiab tawm tsam yeej Nuj Tsim ib zaug li. Nyob li ntawm Laj Lim ces nyuaj nyuaj siab thiab ntshai ruj rwg hais tias zaum no es nws yuav ua li cas thiaj li yuav yeej txoj kev sib tw ntawd, vim hais tias nws yog ib tug tub ntsoj tub ntsuag tsis muaj txuj tsis muaj ci. Tsis tas li ntawd xwb los tes taw dab tsi twb tsis paub es yuav ua li cas thiaj li yuav kov yeej Nuj Tsim. Thaum uas Laj Lim xav li no mas ua rau Laj Lim yeej pw tsis tsaug zog li. Txhua leej txhua tus twb pw tsaug tsaug zog tag lawm los Laj Lim nws yeej tseem sawv mus ncig nkuaj nkuas rau ub rau no, nti mus nti los pw yeej tsis tsaug zog hlo. Yim Ntuj tuaj pom Laj Lim zoo li no, ces Yim Ntuj thiaj li txawm ncaj nraim los mus rau ntawm Laj Lim thiab hais tias, Tij laug, yog ua li cas tag kis no es twb yog hnub uas yuav mus sib tw lawm, es koj ho tsis npaj koj tus kheej kom txhij es koj tseem nyob dab tsi rau ntawm no? Laj Lim thiaj li txawm teb rau Yim Ntuj hais tias, Me kwv, tub huab tais Nuj Tsim pom xeeb yog ib tug tub huab tais diam. Koj tij laug yeej tsis muaj tsab peev xwm uas yuav mus tawm tsam yeej nws li, thiab yeej nrog nws sib tawm tsam sib ntaus sib tua tsis tau. Txoj kev sib tw zaum no xyov yuav ua li cas es koj tij laug thiaj li yuav muaj yeej. Yim Ntuj thiaj li txawm npuaj npuaj Laj Lim xub pwg thiab hais rau Laj Lim hais tias, Txhob txhawj, tsis txhob nyuaj siab tij laug. Koj xwb thiaj li yog tus uas nkag siab tus muam Paj Tawg Ntsa. Yog hais tias neb yeej tiam ntawd los mus ua txij ua nkawm tiag nyob rau tiam no, kuv ntseeg tau hais tias koj yuav tsum muaj yeej xwb. Koj yuav tsum tau ntseeg koj tus kheej thiab. Txhob xav dab tsi ntau lawm, tsam no twb lig lawm thiab ces mus wb kav tsij mus pw. Yim Ntuj thiaj li txawm coj kiag Laj Lim los mus pw lawm. Laj Lim lam pw xwb los Laj Lim nws yeej tsis tsaug zog li, nti khuj khuav ib hmos kaj ntug. Nyob rau thaum kaj ntug hnub tshiab ntawd ces Yim Ntuj lawv sawv daws thiaj li txawm nqis kiag mus rau puag nram thaj chaw uas yuav sib tw. Pom Nkauj Yaj Yuav txav zog los rau puag pem hauv ntej npuaj peb teg xwb. Pom tej me nplooj xyoob nplooj ntoo paj npab paj ntoo tawg puv peb roob peb hav lav mog nyoos tuaj. Yim Ntuj thiaj li txawm hais kiag rau Nuj Tsim thiab Laj Lim nkawd hais tias, Yim Ntuj muab Paj Tawg Ntsa zais mus rau peb roob peb hav ntawm no, Yog hais tias leej twg muaj peev xwm mus nrhiav tau tluj ntawd thiaj li yog tus uas tau paj tawg nra, thiab paj tawg nra thiaj li yuav yog tus neeg ntawd tus txij tus nkawm. Yog tus nrhiav tsis tau los tsis txhob tu siab, nkawd ob leeg puas yuav pom zoo thiab? Thaum no nkawd ob leeg kuj tau pom zoo hais tias ua li ntawd tau kawg. Yim Ntuj thiaj li hais ntxiv hais tias yog li ntawd ces muab sij hawm rau nkawd mus nrhiav paj tawg nra li no li peb hnub xwb. Lub sij hawm ntawd ces Nuj Tsis thiaj li txawm tau txib kiag nws cov tub rog nrog Nuj Tsis mus nrhiav. Txiv huab tais Vwj Koob Tsis thiaj li txawm hais rau Nuj Tsis hais tias lawv coob lawm ces cia txiv huab tais tso nws cov tub rog mus nrog Laj Lim nrhiav thiab no. Tiam sis Laj Lim kuj hais tias yog ua li ntawd tsam ho tsis ncaj ncees lawm, ces cia Laj Lim mam li mus nrhiav nws xwb. Lub sij hawm ntawd thaum Laj Lim hais li no tag nrho rau txiv huab tais, ces nws kuj tsis pom qab yuav hais li cas. Laj Lim lawv sawv daws thiaj li txawm sib pab mus nrhiav paj tawg nra rau ub rau no. Nuj Tsis lawv coob ces lawv faib ib leeg mus ib qho, puv nkwb nkaus mus nrhiav mus rau qab roob qab hav, mus puv tag rau tej vaj paj txiv hmab txiv ntoo nplooj xyoob nplooj ntoo ntawd, nrhiav ib qho chaw mus dhau rau ib qho los yeej nrhiav tsis ntsib thiab yeej nrhiav tsis pom kiag li. Laj Lim maj mam nrhiav ib tog zuj zus mus. Lawv sawv daws twb nrhiav mus tau peb hnub peb hmos lawm, los yeej nrhiav tsis ntsib thiab yeej nrhiav tsis pom hais tias paj tawg nra nws nyob rau qhov twg. Lawv sawv daws ces tsuj tsuj ua rau tej nplooj xyoob nplooj ntoo ntawd ces lwj tag, hav zoov ces do tag li, lawv yeej nrhiav tsis ntsib nrhiav tsis pom. Nuj Tsis thiab lawv sawv daws ces ua ntej lawm xwb, ho nyob li ntawm Laj Lim ces nws txawm ua qab. Nyob rau tib lub sij hawm ntawd xwb Laj Lim twb nrhiav nrhiav los mus txog ntua rau thaum yav 4 moos twb yuav tsaus ntuj lawm, uas hais tias twb yuav tag lub sij hawm nyob rau hnub thib peb ntawd lawm tiag. Laj Lim thiaj li txawm mus txog ntua rau hauv ib tsob qab ntoo. Tsob ntoo ntawm no mas muaj muaj pos tag zog li. Cov pos mas ntse ntse xwb zuag pliag, tsuas pom hais tias yog hais tias koj mus chwv ces yeej ua rau koj nqaij ces to ntshua xwb ntag. Laj Lim twb nrhiav los mus tau peb hnub li no lawm, nws txawm los mus txog rau ntawd tsis pom li. Laj Lim txawm los mus txhos caug ntua quaj quaj thiab hais tias, Ntuj ua ntuj, ua li cas nej yuav tsis pom txog paj tawg nra wb txoj kev sib hlub li? Niam thiab txiv, nej nyob rau qhov twg? Yog hais tias nej pom thiab no, thov nej los pab me me tub ntsuag thiab los. Nej me tub ntsuag lub neej txom nyem los mus tau ntau lub xyoo li no twb tsim txom txaus heev li lawm. Laj Lim txawm quaj quaj hu hu thiab thov thov li ntawd tag ua ciav txawm muaj ib lub nag poob thav los mus ntub kiag rau Laj Lim sab tes sov so. Laj Lim thiaj li txawm muab kiag nws sab tes los mus saib thiab xav kiag rau hauv siab hais tias, ntawm no mas yuav tsum yog paj tawg nra nws lub kua muag lawm xwb xwb li ntag. Thaum Laj Lim xav tau li no xwb Laj Lim thiaj li mam zoo siab zog. Laj Lim thiaj li txawm nrhiav tsuag tsuag rau ib cheeb tsam ntawd rau qhov ub qhov no los yeej tsis ntsib thiab yeej tsis pom li. Laj Lim thiaj li txawm xav txog Yim Ntuj nws tej lus uas qhia rau Laj Lim ntawd hais tias, tsuas yog muaj ob tug tib neeg uas sib hlub tiag xwb, txoj sia txoj pa thiaj li yuav sib thooj. Tsis muaj leej twg yuav nkag siab paj tawg nra lub siab npaum nkaus li Laj Lim lawm. Thaum Laj Lim xav tau li no xwb ces Laj Lim mam li ras dheev tau. Laj Lim thiaj li txawm txav zog los mus zaum quav tes quav taw nyob rau hauv ib lub hauv paus ntoo, siv nws lub siab nrhiav seb ua li paj tawg nra nws nyob rau qhov twg. Laj Lim txawm hnov ib lub siab nrhiav nrov toog toog zoo yam li Laj Lim lub thiab, nrog rau ib lub suab quaj ntsuj ntshis hu hais tias, Laj Lim, kuv nyob rau ntawm no xwb na, koj puas hnov? Laj Lim txawm hnov hais li ntawd puag saum tsob ntoo saud tuaj. Laj Lim mam li tsuas qhov muag mus saib rau puag saum tsob ntoo saud ua ciav txawm muaj ib lub paj liab liab ho pom kab noj noj nyob rau puag saud. Lub sij hawm thaum Laj Lim pom dheev li no xwb ua rau Laj Lim zoo siab tshaj plaws li, yuav tsum yog paj tawg nra lawm xwb xwb li ntag. Tiam sis tsob ntoo ntawm no muaj pos tag npaum li no, es kuv yuav ua li cas thiaj li yuav nce tau mus de tau lub paj saud los? Thaum tsis muaj lwm txoj hauv kev lawm ces Laj Lim thiaj li txawm ua tiag nce tsob ntoo ntawd mus rau puag saud, thiab yuav mus de kom tau lub paj puag saud los no. Lub sij hawm thaum Laj Lim nce mus de lub paj puag saud xwb ua rau tej pos ntawd chob rau Laj Lim tej tes tej taw, mus chob rau nws tej khaub ncaws ua rau tej khaub ncaws tes taw to tag ntuag tag li. Thaum Laj Lim nce nce mus txog ntua thiab ti nkaus rau ntawm lub paj ntawd, ces lub paj ntawm no twb raug kab muab noj noj zoo yam li twb yuav zaus lawm. Tiam sis mas lub paj ntawm no yog ib lub paj uas tsw tsw qab tshaj plaws li, thiab nws tus ntxhiab mas tsw thooj nkaus li paj tawg nra tus ntxhiab xwb. Laj Lim thiaj li txawm muab lub paj ntawm no de kiag coj los mus qhwv zoo zoo rau hauv ib txoj khaub hlab thiab muab ntsaws kiag rau hauv nws plab tsho. Laj Lis mam li nqis rov qab los mus txog rau puag hauv no. Thaum Laj Lis rov qab los mus txog ntua rau puag tim qhov chaw sib tw, ces lub hnub tab tom yuav poob qho, Yim Ntuj thiaj li txawm hais rau Laj Lis thiab Nuj Tsim nkawd hais tias, ua li nkawd twb mus nrhiav tau peb hnub no lawm es nkawd nrhiav puas tau paj tawg ntsa nyob rau qhov twg thiab. Lub sij hawm ntawd Nuj Tsim nws peb npuaj teg xwb, pom Nuj Tsim cov tub txib ces tsuas paub hais tias puag txiv hmab txiv ntoo coj los mus tso tsheej pawg tsheej pawg puv nkuj nkaus rau ntawd. Nkauj Yaj Yuav thiaj li txawm txav zog los mus rau ntawd muab kiag nws sab tes tib yawj dhau plaws xwb ua ciav cov txiv hmab txiv ntoo ntawd ces yeej tseem yog cov txiv hmab txiv ntoo zoo li qhov qub tsis txawv txav kiag li. Nkauj Yaj Yuav thiaj li txawm co co hau thiab hais tias cov ntawm no tsis yog paj tawg ntsa, paj tawg ntsa tsis nyob rau hauv. Yim Ntuj thiaj li txawm hais rau Laj Lis hais tias, tij laug, txog koj zeeg lawm. Laj Lis thiaj li txawm txav kiag los mus rau ntawd, Laj Lis thiaj li txawm thau kiag hauv nws plab tsho los, muab txoj ntaub ntawd nthuav kiag tau, ua ciav Laj Lis de tau ib lub paj xwb twb ntsws ntsws, zoo yam li kab twb muab noj noj to tag li lawm. Thaum ntawd Laj Lis thiaj li txawm muab nws lub paj ntawd los mus tso kiag rau saum lub rooj. Thooj txhij tib lub sij hawm ntawd xwb lawv txhua leej txhua tus twb xav hais tias tub huab tais Nuj Tsim cov paj twb tawg tau zoo nkauj tag npaum li es twb tsis yog, es Laj Lis lub paj ntawm no tib lub ntsws ntsws kab twb muab noj to tag li no, yeej yuav tsum tsis muaj hnub uas yuav yog paj tawg ntsa ib zaug kiag li. Lawv txhua leej txhua tus twb xav hais tias zaum no ces Laj Lis yuav tsum yog tus swb xwb li. Thaum no Nkauj Yaj Yuav thiaj li txawm txav zog los mus ti nkaus rau ntawd, nws thiaj li txawm rov qab muab nws sab tes tib yoj dhau plaws rau tod xwb ua ciav txawm pom lub paj ntawm no ntsa zus ntsa zus muaj ib tug duab ci mas tsuas paub hais tias muaj ceem li muaj ceem xwb. Ci ntsa muaj ceem tshaj plaws dawb paug ua rau lawv sawv daws mas yeej ntsia tsis taus. Ua ciav thaum tus duab ci ntawd ploj tag nrho mus xwb, Laj Lis pom dheev ua ciav txawm yog paj tawg ntsa tib tug zoo zoo nkauj nyob rau ntawd. Thaum ntawd nkawd ob leeg zoo siab tshaj plaws li, khiav sam ntws los mus sib qawg sib puag kiag ruaj ruaj. Lawv sawv daws ces tsuas paub hais tias qw zom pes zos ntshoo ntsoog rau qhov ub qhov no. Lub sij hawm ntawd lawv thiaj li txawm tshaj tawm hais tias txoj kev sib tw nyob rau zaum no, Laj Lis nws yog tus yeej lawm. Tej zaum no yeej yog Laj Lis thiab paj tawg ntsa nkawd txoj koob txoj hmoov, yeej sib sau los mus nyob ua txij ua nkawm es nkawd thiaj li sib nrhiav tau li no. Tsam no Nuj Tsim los kuj tsis pom qab yuav ua li cas, Nuj Tsim lawv sawv daws thiaj li txawm rov qab tag lawm xwb. Nuj Tsim tau swb lawm ces Nuj Tsim nws thiaj li tsis nrhiav plaub nrhiav ntug rau txiv huab tais Vwj Koob Tsim lawm. Yog li ntawd txiv huab tais Vwj Koob Tsim thiaj li txawm tshaj tawm rau lawv txhua leej txhua tus hais tias peb hnub tom ntej no xwb, ces txiv huab tais Vwj Koob Tsim yuav ua ib pluag mov ua kev zoo siab, noj li tsib hnub tsib hmos, rau nws tus ntxhais thiab nws tus vauv yuav muab nkawd sib txis los mus ua txij ua nkawm. Lawv sawv daws thiaj li txawm hais tias ua li ntawd, ces lub sij hawm twb dhau los mus tau peb hnub tom qab no xwb, lawv thiaj li txawm tau coj Laj Lim thiab Paj Tawg Ntsa nkawd tuaj txog thiab tuaj ua nkawd lub tshoob yam uas zoo tshaj plaws. Sawv daws muaj txoj kev zoo siab nrog rau Laj Lim thiab Paj Tawg Ntsa nkawd. Lub tshoob lub kos ntawm no noj los mus tau tsib hnub tsib hmos yam lom zem xo npo. Lub sij hawm ntawd pom Paj Tawg Ntsa thiab Laj Lim nkawd sib tuav tes rawv, los mus pe niam pe txiv, los mus hawm nkawd ob tug kheej. Laj Lim thiaj li txawm hais rau Paj Tawg Ntsa hais tias, Paj Tawg Ntsa, kuv zoo siab tshaj plaws li. Ua tiam no kuv tau kiag koj raws nraim li kuv lub siab ntshaw lawm tiag. Kuv thov cog lus rau koj hais tias txij li hnub no mus rau yav tom ntej, kuv yuav nyob nrog nraim ntawm koj ib sab li no tiv thaiv koj thiab yuav tsis muaj hnub yuav nrug ntawm koj mus li lawm. Lub sij hawm ntawd ua rau nkawd ob leeg zoo siab tshaj plaws li, ua rau kua muag ntws si. Paj Tawg Ntsa thiaj li txawm hais rau Laj Lim hais tias, Laj Lim, kuv los yuav thov hlub koj ib leeg lawm xwb, thiab nyob rau tiam no kuv yuav tsis thov ncaim ntawm koj mus li lawm. Kuv yuav pw nyob rau hauv koj lub xub ntiag mus kom txog hnub kawg, yuav nrog koj ua txij ua nkawm mus kom txog hnub laus laus thiab tsis muaj txoj sia. Txawm hais tias yuav yog pes tsawg tiam tom ntej no los, kuv yuav tsum los hlub kom tau koj thiab yuav nrog koj ib leeg nyob ua ke nkaus xwb. Nkawd ob leeg pe hawm ob tug kheej hais lus luag ntxhwb ntxhi, koj nias kuv ib pas los kuv nias koj ib pas thiab. Tej niam tej txiv nrog nkawd ob leeg zoo siab heev. Qhov uas nyob rau tiam no nkawd ob leeg tau los mus sib sau ua txij ua nkawm raws nraim li nkawd txoj kev ntshaw, uas nyob rau tiam tag dhau los uas nkawd tsis sib tau ntawd lawm. Lub sij hawm ntawd ua rau txiv huab tais thiab niam huab tais nkawd kuj yog zoo siab tshaj plaws, qhov uas muaj Laj Lim rov qab los mus cawm tau nkawd tus me ntxhais ciaj sia rov qab los ib zaug ntxiv, thiaj li ua rau lawv pab niam txiv tub tsis sib ncaim tsis sib nrug. Thaum uas txhua yam txhua tsav twb tiav tag li no lawm ces Yim Ntuj thiab Nkauj Yaj Yuam nkawd thiaj li txawm tau tawm ntawm lub nroog ntawm no mus txuas ntxiv lawm. Ho nyob li ntawd ua Laj Lis thiab Paj Tawg Ntsa nkawd, ces tom qab lub sij hawm dhau los mus tau ntau xyoo, thaum no ua rau txiv huab tais thiab niam huab tais nkawd twb laus laus, ces nkawd thiaj li muab nkawd lub meej mom thiab tus nom huab tais tso rau nws tus vauv Laj Lis thiab nws tus ntxhais Paj Tawg Ntsa nkawd ua tus tuav tswj mus txuas ntxiv. Laj Lis thiab Paj Tawg Ntsa nkawd thiaj li sawv los yog ib tug niam huab tais thiab txiv huab tais uas kav tswj nyob rau lub teb chaws ntawd los mus rau puag tom qab no lawm, thiaj li tsim kho lub teb lub chaw ua rau cov niam txiv laj mej pej xeem sawv daws tau zoo noj zoo haus thiab nyob ywj pheej. Txij ntua li lub sij hawm ntawd los mus lawm. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces Nkauj Yaj Yuam thiab Yim Ntuj nkawd ob leeg nyuam qhuav los txog ntua rau puag tom ib tog kev xwb. Nkawd txawm tso nkawd ob tug txiv nees mus noj zaub, ho nkawd ob leeg ces txawm los mus zaum nyob rau puag pem ib tsob qab ntoo no. Nkauj Yaj Yuam nws pw rawv rau hauv Yim Ntuj lub xub ntiag. Yim Ntuj thiaj li txawm hais rau Nkauj Yaj Yuam hais tias, Nkauj Yaj Yuam, wb sib hlub tag npaum li no, yog hais tias ib hnub twg tsis muaj kuv lawm es koj yuav ua li cas? Nkauj Yaj Yuam thiaj li txawm teb hais tias, Hais dab tsi li koj na? Tsis yog tam sim no wb twb tau nyob ua ke li ib lub siab ntshaw lawm tsis yog los? Yim Ntuj thiaj li txawm teb hais tias, Tiam sis kuv hais piv txwv, yog hais tias ib hnub twg tsis muaj kuv nyob rau hauv lub ntiaj teb no lawm, es koj ho puas yuav mus hlub dua lwm tus thiab? Thaum Yim Ntuj nug li ntawd mus rau Nkauj Yaj Yuam ces Nkauj Yaj Yuam thiaj li teb rov qab hais tias, Koj twb yeej paub ne hais tias kuv hlub koj npaum li cas. Tsis yog tiam no los yuav yog tiam twg los kuv yeej tseem hlub koj li qub xwb. Kuv yeej tsis muaj pluaj siab yuav hloov ntawm koj mus li. Koj nyob rau qhov twg los kuv yuav nyob rau qhov ntawd. Kuv hlub koj heev li os Yim Ntuj. Yim Ntuj thiaj li txawm luag ntxhi thiab khoov ntshis los nias kiag Nkauj Yaj Yuam lub taub hau ntawm taub pliag ntawd ib pas tag nrho, thiab hais rau Nkauj Yaj Yuam hais tias, Kuv paub los mas, kuv los hlub koj tshaj plaws li thiab. Nkawd ob leeg thiaj li txawm sib tham luag txawb ntxhi li ntawd. Ces nyob kiag rau tib lub sij hawm ntawd xwb, txawm sim no dheev suab nees hee lawg quaj puag tom txoj ncauj ke tuaj rau ntawm nkawd lawm ntag. Ua ciav txawm tuaj tshwm plaws rau ntawd, ces ho yog Tub Xyoob thiab Tub Vwm nkawd xwb. Nkauj Yaj Yuam thiaj li txawm hais tias, Tub Xyoob, yog neb sav, tsis yog hais tias neb twb nrog tij laug Muaj Koob Yim nws rov qab mus rau puag tom nroog lawm los? Ua li cas neb ho tseem tuaj txog rau ntawm ko thiab? Tub Xyoob thiaj li txawm teb hais tias, Yog lawm, wb yeej nrog tij laug rov qab mus rau puag tom nroog lawm los mas. Tiam sis tam sim no nyob rau puag tom nroog muaj teeb meem loj lawm, es txiv huab tais thiaj li kom wb tuaj caum neb rov qab mus rau puag tom nroog kom sai li sai tau no, es wb thiaj li tuaj txog rau ntawm no xwb. Nkauj Yaj Yuam thiab Yim Ntuj nkawd hnov dheev li no, ua rau nkawd poob siab nthav. Nkawd ob leeg thiaj li txawm sawv tsees thiab hais tias, Muaj dab tsi? Yog teeb meem dab tsi tiag? Tub Xyoob thiaj li txawm teb hais tias, Tam sim no tij laug Muaj Koob Yim, nws raug mob hnyav heev li. Qhov ciaj thiab qhov tuag ces sib npaug zog lawm xwb. Tsuag tsuag neb cia li nrog wb rov qab tam sim no tsam ib ntsis tsis ncav lawm. Thaum hnov dheev li ntawd xwb ces lawv plaub leeg thiaj li txawm sam nees ntws rau puag saum lawv plaub tus txiv nees xob, thiaj li txawm ua ke los mus rau puag tom nroog no lawm. Lub sij hawm nkawd ob leeg los txog ntua rau hauv vaj loog, lawv txhua leej txhua tus ces nyob ntshaus ntshwb ntsho xwb. Nkauj Yaj Yuam lawv thiaj li txawm khiav sa las los mus txog ntua rau puag tom Muaj Koob Yim, nkag plaws mus txog ntua rau hauv nws chav. Lawv sawv daws ces quaj li quaj lawm xwb, tsam no Muaj Koob Yim twb tsis hnov li lawm. Nkauj Yaj Yuam thiaj li txawm nug nws txiv hais tias, Txiv, tam sim no tij laug zoo li cas lawm xwb? Txiv huab tais thiaj li txawm co co hau thiab teb hais tias, Me ntxhais, txiv yeej siv tag nrho txiv tej txuj tej ci lawm, tiam sis mas yeej pab tsis tau. Tam sim no peb sawv daws ces tsuas tos ntsoov neb lawm xwb. Thaum no Nkauj Yaj Yuam thiaj li txawm txav zog mus rau ntawm Muaj Koob Yim, lawv mus zaum ntua rau ntawm npoo txaj, ua li cas txawm pom dej ntxhee ces puag rawv Muaj Koob Yim rau hauv nws lub xub ntiag, ho quaj li quaj diaj tag zog xwb los Muaj Koob Yim nws twb tsis hnov li. Nws pw tib tug ntsej muag daj tseem plis ncauj dawb paug lawm xwb. Dej Ntxhee pom dheev Nkauj Yaj Yuam li no thiab Yim Ntuj nkawd los txog ntua rau ntawd, ces Dej Ntxhee thiaj li txawm tau thov hais tias, Niam hluas, thov neb pab kom tau Koob Yim thiab. Nkauj Yaj Yuam thiaj li txawm txav zog los mus xuas kiag Muaj Koob Yim, tuav kiag Muaj Koob Yim sab tes, xuas kiag rau nws lub ntsej muag ua cas txias to lawm xwb. Lub sij hawm ntawd Dej Ntxhee thiaj li txawm quaj quaj thiab nug hais tias, Niam hluas, tam sim no zoo li cas lawm xwb? Es koj puas yuav muaj lwm txoj hauv kev uas yuav pab tau Muaj Koob Yim lawm? Nkauj Yaj Yuam thiaj li txawm teb hais tias, Txhob txhawj niam laus, Li cas los kuv yuav tsum pab kom tau tij laug xwb xwb li. Tij laug yog ib tug neeg zoo lawm, nws yeej yuav tsum tsis ua li cas. Nkauj Yaj Yuav thiaj li txawm muab Muaj Koob Yim tsa sawv los mus zaum qhaib tes qhaib taw uas yog quav tes quav taw. Lub sij hawm ntawd Nkauj Yaj Yuav thiaj li txawm mus zaum kiag nyob rau sab puag pem Muaj Koob Yim nraub qaum, muab nws ob lub xib teb los mus twb nkaus rau ntawm Muaj Koob Yim lub nraub qaum, txheev kiag 33 zaj khawv koob, txhawb dag txhawb zog txuas siav txuas pa mus rau Muaj Koob Yim. Pom ntawm Nkauj Yaj Yuav ob lub xib teb ces ncho pa lug xwb. Txawm Nkauj Yaj Yuav yuav ua npaum li no los Muaj Koob Yim nws yeej tsis hnov los li lawm. Tab txawm yuav zoo li ntawd los Nkauj Yaj Yuav nws yeej tsis tso tseg, nws yuav tsum pab kom tau Muaj Koob Yim xwb xwb li. Pom Nkauj Yaj Yuav ces txheev li tej txuj ci khawv koob tag zog rau Muaj Koob Yim, ua rau nkawd ob leeg txawm cia li ntog vij voog. Nkauj Yaj Yuav lub zog ntog nphaws, lawv sawv daws thiaj li txawm los huas kiag tau nkawd ob leeg tsa sawv rov qab los. Lawv thiaj li hais rau Nkauj Yaj Yuav hais tias, Me ntxhais, me tub Muaj Koob Yim nws txoj sia tu lawm. Txawm koj yuav ua npaum li cas los ntshe yuav pab tsis tau lawm mog, tsis txhob nkim koj lub zog kiag li. Nkauj Yaj Yuav ces yeej tsis kam, Tsis, tij laug, nws yeej yuav tsum tsis ua li cas. Kuv yeej yuav tsum pab kom tau nws rov qab zoo los xwb xwb li. Lawv sawv daws ces nyias tau nyias quaj lawm xwb. Yim Ntuj thiaj li txawm rub rhe Nkauj Yaj Yuav los puag kiag rau hauv nws lub xub ntiag. Nkauj Yaj Yuav, ua siab loj tso, yuav tsum tswj koj tus kheej kom tus, txhua yam yeej yuav tsum muaj kev mus xwb. Nkauj Yaj Yuav thiaj li txawm pw nthi rau hauv Yim Ntuj lub xub ntiag quaj quaj thiab txawm hais rau Yim Ntuj hais tias, Koj sim qhia rau kuv soj, kuv tsim nyog yuav ua li cas? Yim Ntuj los kawg kev tag li lawm thiab kuj tsis pom qab yuav ua li cas. Tiam sis saib Nkauj Yaj Yuav nws quaj dhau li lawm, ces tsuas tshuav tib txoj hauv kev lawm xwb. Yog li no Yim Ntuj thiaj li txawm cev loo nws sab tes mus so kiag Nkauj Yaj Yuav cov kua muag ntawm nws ob sab plhu, thiab thiaj li txawm hais tias, Tsis txhob quaj lawm. Li cas los tseem tshuav tij laug nyob rau ntawm no, tij laug yeej yuav tsum tsis pub kom Muaj Koob Yim ua li cas li. Yog li lub sij hawm ntawd Nkauj Yaj Yuav thiaj li mam zoo siab zog. Yim Ntuj thiaj li txawm kom lawv sawv daws tawm mus rau sab nraum zoov kom tag, es cia Yim Ntuj mam li los pab seb ua li Yim Ntuj pab puas tau lawm xwb no. Thaum no lawv sawv daws thiaj li txawm tawm mus nyob rau sab nraum zoov tag lawm. Yim Ntuj thiaj li txawm thau hlo ib rab chais hauv nws lub duav si los mus txog ntua, hlais tib teg rau hauv nws lub xib teg ua nws to ntshua ntshav ntws si. Yim Ntuj thiaj li txawm tso kiag nws peb teg ntshav mus rau Muaj Koob Yim lub qhov ncauj. Pom Muaj Koob Yim lub cev ntsa vus tib lwm dhau plaws xwb. Ua ciav thooj txhij tib lub sij hawm ntawd xwb Yim Ntuj mloog zoj nws tus kheej ces nws lub zog ntaug tag nrho. Yim Ntuj cia li tsaug muag tam sim ntawd lawm. Nkauj Yaj Yuam lawv twb nyob rau sab nraum zoov no tos tos ntev loo los ua li cas tsis hnov Yim Ntuj ua suab sab li cas li lawm. Thaum no ces twb ua rau Nkauj Yaj Yuam me siab lawm. Nkauj Yaj Yuam thiaj li txawm qhib plho lub qhov rooj thiab nkag plaws los mus txog ntua rau sab hauv no. Mam li ntsia kiag no ua ciav txawm pom Yim Ntuj ces twb mus tsaus muag thiab khooj pw rau ntawm ib sab npoo txaj ntawd lawm. Thaum no mas ua rau Nkauj Yaj Yuam poob siab nthav mob siab ib teg nrov deeg daws. Nkauj Yaj Yuam thiaj li txawm khiav sa lam mus qaws liag Yim Ntuj, Tij laug, ua li cas rau koj lawm? Koj puas hnov kuv? Hu npaum li cas los Yim Ntuj nws yeej tsis hnov li lawm thiab. Lawv sawv daws mam li los mus saib Muaj Koob Yim, ces ua cas Muaj Koob Yim lub ntsej muag tej plis ncauj tej twb rov qab pib tshiab thiab liab tuaj lawm. Thaum no tus kws tshuaj ntawd thiaj li txawm txav zog los mus xuas kiag rau Muaj Koob Yim nws tej ntsej muag rau tej tes tej taw, ua li cas hnov sov so rov qab tuaj hauv lub plawv rov qab dhia lawm. Tus kws tshuaj ntawd thiaj li txawm hais rau txiv huab tais hais tias, Zoo li me tub huab tais lub plawv rov qab dhia tuaj lawm tiag. Thaum no lawv sawv daws mas zoo siab tshaj plaws li, mam li khiav zom pes zaws los mus xuas. Mloog zoj Muaj Koob Yim lub plawv yeej dhia dhia lawm tiag, tiam sis ua li cas tsam no es Yim Ntuj nws ho tsis hnov li lawm thiab es yuav ua li cas? Yim Ntuj txoj sia txoj pa ces yau lawm zuj zus xwb. Thaum no txiv huab tais Muaj Koob Tsiv thiab Nkauj Yaj Yuam nkawd thiaj li txawm siv tag nrho nkawd tej txuj ci khawv koob los mus kho Yim Ntuj. Thaum no thiaj li mam ua rau Yim Ntuj txoj sia loj zog tuaj ces Yim Ntuj mam li xeev thiab hnov rov qab los. Thaum uas Yim Ntuj hnov rov qab los li no lawm ces Yim Ntuj thiaj li txawm nug hais tias, Tam sim no tij laug Muaj Koob Yim ne, es nws zoo li cas lawm xwb? Nkauj Yaj Yuam thiaj li txawm ua kua muag ntws si thiab teb mus rau Yim Ntuj hais tias, Tij laug, nws tsis ua li cas lawm, tiam sis koj sim saib koj tus kheej seb mas, koj zoo li cas lawm xwb? Yim Ntuj thiaj li txawm maj mam cev nws sab tes los mus so Nkauj Yaj Yuam lub kua muag. Yim Ntuj thiaj li txawm quaj quaj thiab hais rau Nkauj Yaj Yuav hais tias, Tsis ua li cas, so ib pliag xwb ces kuv yeej yuav zoo lawm, koj tsis txhob txhawj thiab tsis txhob quaj. Nkauj Yaj Yuav ncaws ncaws taub hau thiab teb hais tias, Ua li ntawd. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd lawv sawv daws thiaj li txawm sib pab coj Yim Ntuj mus pw so lawm. Ib pliag ntev loo xwb ces Muaj Koob Yim nws kuj xeev thiab no rov qab los lawm thiab. Tiam sis nyob li ntawd uas Yim Ntuj nws tus kheej ces yeej nkees heev li. Nyob rau hmo no ces nws txawm ua ib tug npaws tag ib tug npaws tuaj txog siav qhi xwb. Nkauj Yaj Yuav ces txhawj li txhawj zaum ntua rau ntawm npoo txaj tuav rawv Yim Ntuj sab tes, yeej tsis pom qab yuav ua li cas li. Nkauj Yaj Yuav twb nyob zov zov Yim Ntuj li ntawd los txog ntua rau thaum yam ib tag hmo, ces Nkauj Yaj Yuav txawm cia li tsaug zog thiab khooj rau ntawm npoo txaj lawm thiab. Lub ntuj twb pom pom kev lawm ces Nkauj Yaj Yuav mam li no, nws mam li los xuas zog ua li cas du lug xwb tsis pom Yim Ntuj nyob rau qhov twg li. Thaum no ua rau Nkauj Yaj Yuav poob siab nthav, ces Nkauj Yaj Yuav thiaj li txawm tawm plaws mus nrhiav Yim Ntuj. Tuaj txog ntua rau sab nraum zoov, los mus nug kiag rau cov tub rog hais tias ua li puas muaj leej twg pom Yim Ntuj mus rau qhov twg lawm, los lawv txhua leej txhua tus yeej teb hais tias lawv yeej tsis pom li thiab. Ua rau Nkauj Yaj Yuav lub siab mas tsuas paub hais tias quaj rhawb rhi rau qhov ub qhov no xwb. Thaum nrhiav tsis pom Yim Ntuj li no, mas hnov nws lub hauv siab mas nrov pig pig poog poog txhawj li txhawj. Thaum no txiv huab tais Muaj Koob Tsim thiaj li txawm txib kiag nws cov tub rog kom mus nrog nrhiav seb ua li Yim Ntuj mus rau qhov twg lawm. Nkauj Yaj Yuav thiaj li txawm tawm tuaj nrhiav nyob rau pem sab nraum vaj loog no. Nws thiaj li txawm nrhiav nrhiav mus txog ntua rau ntawm ib thaj chaw uas nkawd keev mus ua si txog rau ntawd, los yeej tsis pom Yim Ntuj nyob rau qhov twg li. Nkauj Yaj Yuav nws twb khiav khiav thiab twb nrhiav mus thoob plaws rau ib cheeb tsam ntawd, los yeej tsis pom Yim Ntuj kiag li thiab. Mus txog rau qhov twg los du lug lug xwb, ntsiag twb to. Nkauj Yaj Yuav lub zog ces ntaug tag nrho zaum ntua rau hauv av quaj li quaj, lub siab mob ntsim qhi, Yim Ntuj, tsam no es koj nyob rau qhov twg lawm, ua li cas kuv yuav nrhiav tsis ntsib tsis pom koj li. Lub sij hawm ntawd thiaj li txawm pom dheev ib tug me nyuam ntxhais me me, muaj thaj tsam li uas 9 lub xyoos ntawd, thiaj li txawm khiav khiav los ti nkaus thiab txog ntua rau ntawm Nkauj Yaj Yuav. Tus me nyuam ntxhais ntawd thiaj li txawm muab kiag ib tsab ntawv cev kiag mus rau Nkauj Yaj Yuav, thiab hais rau Nkauj Yaj Yuav hais tias, Niam laus, muaj ib tug tij laug nws muab tsab ntawv ntawm no rau kuv no, es kom kuv nqa los rau koj. Nkauj Yaj Yuav thiaj li txawm hais tias, Los, yog li koj puas paub tus neeg ntawd yog leej twg? Tus me ntxhais ntawd thiaj li txawm co co taub hau thiab teb hais tias nws tsis paub no. Nkauj Yaj Yuav thiaj li txawm txais nkaus tsab ntawv thiab coj los mus nthuav nyeem kiag nyob rau hauv. Tsab ntawv no nws sau hais tias, Thov txim nawb Nkauj Yaj Yuav, zaum no kuv mus es kuv tsis tau qhia rau koj, thov koj ho zam lub txim pub rau kuv thiab nawb. Kuv mus yog hais tias kuv tsis tuag li 5 lub xyoo tom ntej no, kuv mam li rov qab tuaj cuag koj. Ho nyob li 5 lub xyoo tom ntej no yog tsis pom kuv tuaj cuag koj, ces txhais tau hais tias kuv tsis muaj txoj sia nyob rau hauv lub ntiaj teb no lawm. Koj yeej meem mus pib mus ua koj lub neej kom zoo. Txawm tias no wb tsis tau nyob ua ke, los kuv yeej zoo siab tshaj plaws lawm, qhov uas kuv tau los ntsib koj ib zaug thiab paub koj nyob rau tiam no. Koj nyob tsis txhob quaj quaj thiab tsis txhob nrhiav kuv lawm mog, sau npe Yim Ntuj. Thaum Nkauj Yaj Yuam nyeem tsab ntawv ntawm no tag nrho li no xwb, hnov mob Nkauj Yaj Yuam lub siab tshaj plaws li. Nkauj Yaj Yuam nws thiaj li txawm nug rau tus me nyuam ntxhais ntawd hais tias, Ua li tus tij laug uas muab tsab ntawv ntawm no rau koj ne, es nws mus rau txoj ncauj kev twg lawm? Tus me nyuam ntxhais ntawd thiaj li txawm hais qhia rau Nkauj Yaj Yuam hais tias, Tus tij laug uas nws muab tsab ntawv ntawm no rau kuv, nws mus rau txoj ncauj kev puag tim roob lawm os niam laus. Thaum Nkauj Yaj Yuam paub kiag li no xwb, ces Nkauj Yaj Yuam thiaj li txawm khiav sa lam caum qab mus rau puag tim roob lawm. Nkauj Yaj Yuam thiaj li txawm hu nrov nrov kom Yim Ntuj tos Nkauj Yaj Yuam tso. Khiav ceev npaum li cas los ua li cas yeej caum tsis cuag Yim Ntuj li. Nkauj Yaj Yuam nws thiaj li txawm khiav khiav tuaj txog ntua rau puag saum ib lub roob nyom, ntsia kiag mus rau puag pem nws hauv ntej uas nyob rau sab puag tim txoj ncauj kev, ces pom txoj kev ces to tog mus lawm xwb, yeej tsis pom Yim Ntuj li, xyov yog Yim Ntuj nyob rau qhov twg. Nkauj Yaj Yuam thiaj li txawm zaum ntua rau hauv av, muab Yim Ntuj tsab ntawv coj los mus tuav kiag ruaj ruaj nyem ruaj ruaj rau hauv nws lub xub ntiag. Yim Ntuj ua Yim Ntuj, ua li cas koj yuav siab phem ua luaj li? Koj twb hais tias koj yuav tsis pub kom wb sib nrug li lawm no ne, ua li cas hnub no es koj tseem khiav ncaim kuv mus li no lawm thiab? Es koj yuav kom kuv ua neej nyob li cas na Yim Ntuj, koj puas paub? Nkauj Yaj Yuam thiaj li txawm zaum rau ntawd quaj quaj txaus. Nkauj Yaj Yuav mam li tig rov qab los mus rau pog tom nroog lawm xwb. Lub sij hawm thaum uas Nkauj Yaj Yuav twb los mus ploj ntais lawm, ces Yim Ntuj mam li tawm puag pem ib lub hauv paus ntoo los. Ntawm nws ob sab plhu kuj muaj ntws si yeej tsis tu li. Yim Ntuj thiaj li txawm xav twj ywm rau hauv siab hais tias, Thov txim nawb Nkauj Yaj Yuav, qhov kuv ua li no vim kuv hlub koj xwb. Lwm tiam yog hais tias muaj tiag, kuv mam li mus thov daim ntaub noj ntawd haus kom zoo, wb txoj kev sib hlub thiaj li yuav tsis sib plam ntxiv lawm mog. Yim Ntuj thiaj li txawm ntsia ntsia Nkauj Yaj Yuav mus ploj ntais, ces Yim Ntuj thiaj li mam maj mam phoj phoj nws tus kheej thiab tig taug kev mus lawm xwb. Nyob rau zaum no Yim Ntuj yuav mus kom deb deb, txawm hais tias Yim Ntuj txoj sia tu lawm los Nkauj Yaj Yuav thiaj li tsis paub, es nws thiaj li kam mus pib dua nws lub neej tshiab rau yav tom ntej. Yim Ntuj thiaj li txawm hla roob hla hav li ntawd ib qho mus dhau rau ib qho, mus txog rau hauv ib tug dej loj loj tag zog, ces Yim Ntuj txawm cia li tsaus muag ntog mus rau hauv tus dej ntawm no lawm. Lub sij hawm ntawd los kuj cuag li yog muaj moo thiab, tab tom hais tias txiv huab tais zaj dawb tus me ntxhais nkauj Ntxawm Ntshiab Ci thiab nws tus tij laug nkawd kuj ncig tuaj ua si tuaj txog rau qhov chaw ntawd, ces nkawd thiaj li tuaj pom Yim Ntuj. Nkawd ob leeg thiaj li txawm tau coj Yim Ntuj mus rau hauv lawv lub teb lub chaw lawm. Txij li thaum uas tshwm sim muaj qhov teeb meem ntawm no rau Muaj Koob Yim, ces Muaj Koob Yim niam mam li ntshai thiab nws lub siab mam li nqis. Muaj Koob Yim niam thiaj li txawm hais thov txim rau Dej Ntxhee thiab hais tias txij no los yav tom ntej, Muaj Koob Yim niam yuav tsis txwv txiav nkawd ntxiv lawm no. Thaum no mas ua rau Muaj Koob Yim nkawd zoo siab tshaj plaws li. Lawv sawv daws thiaj li txawm tau mus coj Dej Ntxhee yawg lub cev los ua dab ua qhua thiab coj mus zais lawm xwb. Txiv huab tais kuj hais tias cia peb lub hlis tom ntej no tso es mam li ua Muaj Koob Yim thiab Dej Ntxhee nkawd rooj tshoob no. Nyob li ntawm Nkauj Yaj Yuav txij li thaum uas Yim Ntuj tau ncaim mus lawm, ces cia li ua rau Nkauj Yaj Yuav zoo li ib tug neeg vwm, nrhiav Yim Ntuj mus rau txhua txoj hauv kev lawm xwb. Nkauj Yaj Yuav ces nws nyob tos tos hnub mus dhau hnub, hli mus dhau hli, ua li cas ntuj ntsiag txiaj teb ntsiag moo to xwb, yeej tsis pom Yim Ntuj rov los li lawm. Lawv sawv daws pom Nkauj Yaj Yuav, lawv kuj hais rau Nkauj Yaj Yuav hais tias kom Nkauj Yaj Yuav tsis txhob txhawj, tej zaum Yim Ntuj nws muaj hauj lwm mus kev deb es nws thiaj li tau tawm mus lawm xwb. Kom Nkauj Yaj Yuav kav tsij rau siab los noj mov, thiab tsis txhob quaj quaj tsis txhob tos tos Yim Ntuj, txog sij hawm ces Yim Ntuj yuav tsum rov qab los xwb. Txawm lawv yuav hais li no rau Nkauj Yaj Yuav los nws lub siab yeej tsis kaj li. Nkauj Yaj Yuav thiaj li txawm xav hais tias cia nws koom nws tus tij laug rooj tshoob kom tag tso, es Nkauj Yaj Yuav mam li tawm mus nrhiav Yim Ntuj nyob rau sab nraud no. Lub sij hawm dhau los mus txwm nkaus peb lub hlis tom qab no xwb ces lawv sawv daws thiaj li txawm ua Muaj Koob Yim thiab Dej Ntxhee nkawd rooj tshoob. Lawv txhua leej txhua tus ces noj lom zem xov npo. Pom Muaj Koob Yim thiab Dej Ntxhee nkawd hnav tau ob rooj zam tshiab tshiab, yog ob rooj zam nkauj nyab thiab nraug vauv. Thaum nkawd hnav tau ob rooj zam li no mas nkawd zoo nkauj zoo nraug tshaj plaws li. Muaj Koob Yim thiaj li txawm tuav kiag Dej Ntxhee sab tes los mus txog ntua rau ntawm txiv huab tais lawv plaub tus niam tus txiv. Ua li cas lawv txhua leej txhua tus ces twb tuaj txhij tag lawm, tiam sis ho tsis pom Nkauj Yaj Yuam li. Niam huab tais thiaj li txawm hais rau Nkauj Yaj Yuam tus ntxhais txib hais tias, Maiv Vwj, ua li cas ho tsis pom ntxhais huab tais lawm? Koj sim mus nrhiav seb ua li tam sim no nws mus rau qhov twg lawm. Maiv Vwj thiaj li txawm teb hais tias, Ua li ntawd niam huab tais. Maiv Vwj thiaj li txawm ncaj nraim mus txog ntua rau puag tom Nkauj Yaj Yuam chav. Nkauj Yaj Yuam ces tseem zaum ntshaus ntsho nyob rau ntawm npoo rooj xwb. Nkauj Yaj Yuam thiaj li txawm seev yees hais tias, Ab, Yim Ntuj, Yim Ntuj, tsam no es koj nyob rau qhov twg lawm? Koj puas paub hais tias hnub no ces twb yog hnub uas ua tij laug Muaj Koob Yim thiab niam laus nkawd rooj tshoob? Ua li cas koj nim mus lawm ntsiag moo to? Koj puas paub hais tias kuv hlub thiab kuv nco koj npaum li cas? Pom Nkauj Yaj Yuam ob lub kua muag ntws si ntawm nws ob sab plhu poob thav mus rau hauv av. Tib lub sij hawm ntawd xwb ces Maiv Vwj thiaj li txawm los mus txog ntua thiab tshwm plaws rau ntawd. Maiv Vwj thiaj li txawm hais tias, Ntxhais huab tais, koj nyob rau ntawm no xwb los sav? Tam sim no txhua leej txhua tus ces twb tuaj txhij tag lawm, Lawv tsuas yog tos koj lawm xwb. Niam huab tais thiab txiv huab tais nkawd kom kuv los ntawm no es kuv los coj koj mus no. Nkauj Yaj Yuav thiaj li txawm teb hais tias, Los ces wb mus las. Nkauj Yaj Yuav thiaj li txawm tau nrog Maiv Vwj nkawd tawm tuaj mus lawm. Thaum tuaj mus txog ntua rau puag tom lub tsev ua tshoob, ces Nkauj Yaj Yuav thiaj li txawm mus zov ntua rau ntawm nws niam ib sab. Lub sij hawm ntawd txhua leej txhua tus thiaj li txawm qw ntshoo ntsoog hais tias, Tub huab tais, tsuag tsuag cia li coj koj tus nkauj nyab los tam sim no lauj. Thaum no thiaj li txawm pom Muaj Koob Yim, nws thiaj li txawm tuav kiag dej ntxhee sab tes, nkawd ob leeg thiaj li txawm tawm plaws los mus sab puag nrad los mus ti nkaus rau ntawm niam thiab txiv, los mus pe poj koob yawm koob, pe niam pe txiv sawv daws. Muaj Koob Yim txiv thiaj li txawm sawv tsees los mus tsa nkawd ob leeg. Tib lub sij hawm ntawd xwb ua li cas txawm hnov mob deeg nrawg ib teg hauv nws lub nrog cev tuaj, ua rau lub hauv siab mas kub lug xwb. Tib lub sij hawm ntawd xwb Muaj Koob Yeej nws txawm txhos caug ntua rau hauv av, ntuav ntshav nrov txhej tawm plaws ntawm qhov ncauj los tam sim ntawd ntag. Txiv huab tais pom dheev li no, ces nws thiaj li txawm sawv tsees los mus tuav kiag nws tus tij laug hais tias, Tij laug, yog ua li cas rau koj lawm koj thiaj li zoo li no? Thooj txhij tib lub sij hawm ntawd xwb ces txiv huab tais Muaj Koob Tsim txawm txhos caug ntua ntuav ntshav nrov txhej tawm plaws tuaj lawm thiab. Thaum no lawv sawv daws ces ua vig ua voog lawm xwb. Nkauj Yaj Yuav thiaj li txawm khiav sa las los mus tuav kiag nws txiv, Txiv, yog ua li cas rau neb lawm? Thaum no txiv huab tais Muaj Koob Tsim thiaj li txawm teb hais tias, Me ntxhais, zoo li txiv hlob wb raug tshuaj txhaum lawm. Nkauj Yaj Yuav saib zoj tsis tau lawm ces Nkauj Yaj Yuav thiaj li txawm kom lawv coj Muaj Koob Tsim thiab Muaj Koob Yeej nkawd los mus zov ua ke. Thaum no Nkauj Yaj Yuav thiaj li txawm tuaj loo rau puag tom nkawd qub qab, muab nws ob lub xib teg los mus npuab rau ntawm uas nws txiv thiab nws tus txiv hlob nkawd nraub qaum. Nkauj Yaj Yuav thiaj li txawm txheev khawv koob los mus txhawb dag txhawb zog thiab ntiab kom cov tshuaj txhaum uas nyob rau hauv nkawd lub nrog cev ntawd tawm mus kom tag. Tib lub sij hawm thaum uas Nkauj Yaj Yuav txheev khawv koob ua tag nrho li ntawd xwb, thiaj li mam ua rau nkawd ob leeg ntuav ntshav nrov txhej tawm plaws hauv nrog cev tuaj mus thiab. Nkawd ob leeg mam li hnov zoo li nkawd ob lub hauv siab tsis tshua ceev pes tsawg lawm thiab ua tau pa zog tuaj. Nyob li ntawd Nkauj Yaj Yuav ces nws hnov nws lub zog ntaug nphaw tam sim ntawd tawm fws lug. Tib lub sij hawm ntawd xwb thiaj li txawm hnov dheev ib lub suab poj niam luag nrov nrov thiab hais tias, Zoo li cas xwb txiv huab tais Muaj Koob Tsim, koj puas txaus siab rau yam khoom plig uas kuv nqa tuaj rau koj no thiab? Thaum no lawv sawv daws thiaj li txawm tig kiag mus nrhiav ua ciav txawm pom dheev ob tug ntxhais hluas nkauj loj siab ntshua. Ib tug hnav ib rooj zam Hmoob txaij, ho nyob li ntawd ib tug ces hnav ib rooj zam Hmoob cov paj ntaub dub tes tsho xiav. Nws cov plaub hau mas liab ploog thiab ntev ntev tag zog li. Nkauj Yaj Yuav pom dheev li no xwb ces Nkauj Yaj Yuav twb paub hais tias ob tug ntawd no yog leej twg lawm. Txiv huab tais Muaj Koob Tsim thiaj li txawm teb ntua rov qab hais tias, Ob tug me ntxhais, ua li cas peb nyob peb kev kaj ntug tsis tau tuaj ua tub qaug rau nej ib tug twg los sav? Ua li cas neb ho lam tuaj ua phem li no rau peb? Yog neb xav tau dab tsi tiag? Nkauj Dej Ntshiab thiaj li txawm teb ntua hais tias, Tsis tau ua tub qaug no los? 18 lub xyoo dhau los, koj tau tuaj nyiag kuv yam khoom uas muaj nqis tshaj plaws thiab tseem ceeb heev nyob rau hauv kuv lub neej lawm. Tseem muab kuv cov neeg txov tag npaum li no, ua li cas kuv thiaj li yuav tsis chim? Hnub no kuv yuav tuaj muab koj cov niam txiv laj mej pej xeem noj ib tug zuj zus rau koj ntsia seb ua li yuav mob koj lub siab npaum li cas. Thaum no ua rau txiv huab tais npau taws vog, nws thiaj li txawm sawv tsees. Tiam sis mas ua li cas hnov nws lub zog ntaug nphaw xwb, txiv huab tais txawm cia li rov qab zaum ntua. Lub sij hawm ntawd Paj Ci nws thiaj li txawm txav zog ua daj thaiv kiag thiab hais tias, Ntxhais huab tais Dej Ntshiab, neb twb tau cog lus rau kuv lawm hais tias neb yuav txeeb lub teb lub chaw xwb no ne. Ua li cas neb ho yuav ua phem li no rau cov niam txiv laj mej pej xeem thiab? Ua li cas neb ho tsis ua li neb tej lus cog? Nkauj Lis Laiv thiaj li txawm teb ntua hais tias, Los txog txij no lawm es koj yeej tseem tsis tau nkag siab li thiab los Paj Ci? Qhov tseeb tiag wb tsuas yog dag sim koj nkaus xwb. Nej noob neej yaj ceeb mas ruam tiag tiag li. Xav tsis txog hais tias tim tib tug Muaj Koob Yim ntawd xwb wb yuav dag tau koj yooj yim tag npaum li no. Paj Ci ces npau taws vog cia lawm xwb los teb tsis tau ib los li cas. Paj Ci thiaj li txawm txhos caug ntua rau hauv av, pe txiv huab tais ob peb pe, thiab thiaj li txawm hais rau txiv huab tais hais tias, Thov txim os, twb vim yog kuv lub siab tsis ruaj tsis khov raug lwm tus haub ntxias dag kuv lawm, es kuv thiaj li tau ua li no rau neb lawm xwb. Thov neb ho zam lub txim pub rau kuv thiab os txiv huab tais. Txiv huab tais lawv sawv daws kuj tsis pom qab yuav hais li cas, Nkauj Yaj Yuav thiaj li txawm los tsa kiag Paj Ci sawv los thiab hais tias, Niam laus, kav tsij sawv los, txhua yam no yeej tsis yog tim koj. Teeb meem yuav tshwm sim, txawm hais tias koj yuav ua zoo los nws yeej yuav tsum tshwm sim xwb xwb li. Tsis txhob rau txim rau koj tus kheej lawm. Qhov uas tseem ceeb tshaj plaws, peb sawv daws cia li tawm ntawm thaj chaw no mus ua ntej tso. Nkauj Yaj Yuam thiaj li txawm hais rau Muaj Koob Yim hais tias, tij laug, thaj chaw ntawm no muaj kev phom sij heev li. Tsuag tsuag koj cia li coj niam thiab txiv lawv tawm mus tam sim no. Muaj Koob Yim thiaj li txawm hais tias Muaj Koob Yim yuav nrog Nkauj Yaj Yuam nyob rau ntawm tiv thaiv thiab no. Tiam sis Nkauj Yaj Yuam hais rau Muaj Koob Yim hais tias, Muaj Koob Yim tsis txhob txhawj, es nws kav tsij coj niam hlob thiab txiv hlob nrog rau Nkauj Yaj Yuam niam thiab txiv lawv tawm qhov chaw no mus ua ntej tso. Thaum Muaj Koob Yim ua tsis tau li cas lawm ces Muaj Koob Yim thiaj li txawm hais tias, ua li ntawd los tau kawg, yog li ces saib xyuas koj tus kheej nawb. Muaj Koob Yim thiaj li txawm coj kiag txiv huab tais lawv sawv daws tawm plaws ntawm qhov chaw ntawd mus lawm. Nkauj Yaj Yuam thiaj li txawm txheev kiag ib zaj khawv koob tag nrho npuaj peb teg rau hauv av xwb, tawm plaws ib lub npuas dej los mus khwb nkaus rau hauv lub tsev ntawd. Thaum no Nkauj Yaj Yuam nrog rau Tub Xyoob thiab Tub Vwj thiab cov tub rog sawv daws thiaj li txawm rho ntaj zom pes zaws txav zog rau sab pem, yuav nrog Nkauj Dej Ntshiab lawv ua rog no ntag. Nkauj Dej Ntshiab thiaj li txawm npuaj npuaj teg thiab hais tias, tsis dog dig, tsis dog dig kiag li. Tiam sis koj twb siv koj lub zog tag nrho mus pab rau koj txiv nkawd lawm. Yog li no koj tseem tshuav pes tsawg lub zog yuav los nrog kuv tus ntawm no sib tawm tsam thiab? Nkauj Dej Ntshiab hais tag nrho li no, ces nws thiaj li txawm npuaj peb teg xwb. Ua cas tawm zom pes zaws ib co mas mas coob tsis coob, tsuas paub hais tias ko tw ces ntxhov nphoov xwb ntag, nyooj lawg nkag nav los mus nyob puv nkaus rau sab nrad. Tib lub sij hawm ntawd xwb Nkauj Dej Ntshiab thiaj li txawm nthe nqho ib suab, hnov cov mas lub suab ces quaj ntxhe lawg khiav cuag tsi sab puag nrad tuaj rau Nkauj Yaj Yuam lawv lawm xwb. Nkauj Yaj Yuam lawv sawv daws thiaj li txawm nqa ntaj rhia rhees mus nrog cov mas ntawd los sib txov siav sib ntaus sib tua lawm thiab. Lub sij hawm ntawd Nkauj Yaj Yuam khiav ntswj lees thaub kiag rau puag tom qub qab, thau tau kiag ib txoj ntaub liab coj los mus khi npog kiag nws ob lub qhov muag, txheev zoj ib zaj khawv koob tshuab kiag tag nrho rau nws rab ntaj, tsuas tib teg saum ntuj los mus rau hauv av. Lub sij hawm ntawd xwb cov mas ntawd ces tsuas paub hais tias nrov pig pig poog poog rau ob sab, ua rau yaj tag nrho tuag kiag mus lawm. Txawm li ntawd los cov mas ntawd yeej tseem coob tas npaum li, lawv yeej tsis tau nyoos swb yooj yooj yim kiag li thiab. Tib lub sij hawm ntawd Nkauj Dej Ntshiab thiab Nkauj Lis Lais nkawd thiaj li txawm rho hlo nkawd ob rab ntaj nrhia ntswj pes lees sab puag nrad tuaj nrog cov tub rog sib tawm tsam. Nkauj Yaj Yuam paub hais tias lawv sib tawm tsam li no xwb ces yuav tsis tau, yuav ua rau lub vaj loog ntawm no puas ntsoog tag thiab yuav muaj kev phom sij. Nyob rau lub sij hawm thaum uas Nkauj Dej Ntshiab thiab Nkauj Lis Lais nkawd ya loo tuaj nrog Nkauj Yaj Yuam sib tawm tsam, ces Nkauj Yaj Yuam thiaj li khiav tawm plaws mus rau sab nraud lawm. Nkauj Dej Ntshiab thiab Nkauj Lis Lais nkawd thiaj li ya lawv liag Nkauj Yaj Yuam qab mus sib ntaus sib tua nyob rau sab nraum lub vaj loog. Lawv sawv daws twb sib ntaus sib tua los mus tau peb hnub peb hmos. Thaum no ua rau Nkauj Yaj Yuam cov tub rog ces twb tuag yuav tag, tsuas yog hais tias tseem tshuav Tub Xyoob Tub Vwj nrog rau Tuam Thawj tub rog thiab cov tub rog qhov qhov leej lawm xwb, uas tseem nrog cov maj liab ntawm no sib txov siav sib ntaus sib tua uas muaj ceem heev. Lawv sawv daws ces xav hais tias xyov puas yuav tawm tsam yeej li lawm thiab no. Thooj txhij tib lub sij hawm ntawd xwb ua li cas txawm muaj ib tug tub hluas loj siab ntshua hnav ib rooj zam, uas yog ib rooj zam xim dawb dawb, coj ib pab tub rog mas tsuas paub hais tias coob li coob thiab xwb, khiav sa lam sab puag lub roob sab puag nraum ub tuaj nrog cov maj liab ntawm no sib txov siav lawm thiab. Tib lub sij hawm ntawd xwb ces txiv huab tais Muaj Koob Tsiv thiab Muaj Koob Yeej nkawd, lawv sawv daws cov tshuaj txhaum los nws kuj yaj tag hauv nws lub nrog cev mus lawm thiab. Nkawd thiaj li txawm tau coj nkawd cov tub rog tuaj pab tawm tsam thiab tua cov maj liab ntawm no, ua rau cov maj liab ntawm no kuj tuag tag nrho ib feem lawm thiab, muaj ib co ces txawm xuas kab khiav tag lawm thiab xwb. Thaum no txiv huab tais thiaj li txawm ncaj nraim mus rau ntawm tus tub hluas uas loj siab ntshua zoo nraug ntxiag ntawd. Txiv huab tais thiaj li txawm nug hais tias, Me tub, koj yog leej twg? Vim li cas es koj ho tuaj pab peb thiab? Tus tub hluas ntawd thiaj li txawm txhos caug ntua rau hauv av thiab teb hais tias, Thov txim os txiv huab tais, kuv lub npe hu ua Nuj Zaj Dawb no. Hnov hais tias koj lub teb chaws tab tom ntsib kev phom sij no, peb tau txais lus thov los ntawm yim ntuj kom tuaj pab tiv thaiv koj lub teb lub chaws, es peb thiaj li tuaj txog rau ntawm no xwb. Vim yim ntuj nws keev tau muaj txiaj ntsig pub rau peb sawv daws lawm, es peb thiaj li tau tuaj pab nej raws li uas yim ntuj tej lus thov xwb. Txiv huab tais thiaj li txawm hais tias, Yog li ntawd tam sim no me tub yim ntuj ne nws nyob rau qhov twg lawm? Nuj Zaj Dawb thiaj li txawm teb hais tias, Tam sim no Yim Ntuj nws tseem mus pab Nkauj Yaj Yuam lawm xwb. Thaum txiv huab tais hnov nrhiav li ntawd ces txiv huab tais thiaj li txawm hais kiag hais tias, Yog li peb sawv daws cia li tawm mus pab tam sim no thiab. Lawv sawv daws thiaj li txawm ua ke tawm plaws hauv vaj loog tuaj mus rau sab nraud, thiab tuaj mus pab Nkauj Yaj Yuam lawm. Thaum no nyob li ntawm Nkauj Yaj Yuam ces Nkauj Yaj Yuam tseem tab tom nrog Nkauj Dej Ntshiab thiab Nkauj Lis Laim nkawd sib txov sia. Lawv peb leeg ces sib ntaus rau ub rau no, sib ntaus sib tua li ntawd los mus tau peb hnub peb hmos, yeej sib nrawg nroos xwb, yeej tsis muaj leej twg yeej tsis muaj leej twg swb li ntag. Lub sij hawm no Nkauj Yaj Yuam nws tej khaub ncaws ces twb raug Nkauj Lis Laim thiab Nkauj Dej Ntshiab nkawd hlais ua rau ntuag tag li lawm ntag. Tsis tas li ntawd xwb los nyob rau ntawm nws tej ncaj npab tseem raug hlais ua rau to ntshav liab pes vog thiab. Tiam sis Nkauj Yaj Yuam yeej tseem ua tiag tswj nws tus kheej, yuav txov kom tau thiab tiv thaiv kom tau nkawd ob tug ntawm no. Lawv peb leeg ces sib tim ntaj nrov nrhib nrhib rheeb rheeb, siv tib co txuj ci khawv koob uas muaj muaj zog los mus sib tawm tsam xwb mas nrov pig pig poog poog, ua rau tej xyoob ntoo nyob rau ib cheeb tsam ntawd mas tawg lwj ntsoog ntxawg xwb. Tej pob zeb tej ces tsuas paub hais tias txim tawg liab pes vog tawg rhwb rhe nrov phij phooj xwb ntag. Lub sij hawm ntawd Nkauj Lis Laim thiab Nkauj Dej Ntshiab nkawd thiaj li txawm muab kiag nkawd ob rab ntaj los mus sib sau zog ua kiag ib rab, mas tau tib rab ntaj mas loj li loj liab ploog xwb ntag, tua tib teg tod tuaj rau Nkauj Yaj Yuam. Nkauj Yaj Yuam thiaj li txawm siv tag nrho nws lub zog muab nws rab ntaj los mus cuj thiab thaiv nkaus. Tiam sis vim cov txuj ci ntawm uas Nkauj Dej Ntshiab nkawd muaj zog dhau, thiaj li tib teg ua rau Nkauj Yaj Yuam rab ntaj lov ntho, lub txuj ci ntawd tuaj tib teg ntob nkaus rau Nkauj Yaj Yuam lub hauv siab, xa ua rau Nkauj Yaj Yuam ces pov rhees xwb, ya loo rau puag saum ub. Nkauj Yaj Yuam xav zoj rau hauv nws lub siab hais tias zaum no ces ntshe Nkauj Yaj Yuam yeej yuav kawg swb xwb xwb li. Nkauj Yaj Yuam thiaj li ua kua muag ntws si, thiab xav twj ywm rau hauv siab hais tias thov txim nawb Yim Ntuj, ntshe kuv yuav ua tsis tau li wb tej lus cog, es thov cia fab lwm tiam seb puas yuav muaj tiag wb mam li rov qab los sib nrhiav sib hlub dua. Nkauj Yaj Yuam twb xav hais tias zaum no ces nws kawg tuag lawm xwb. Tiam sis thooj txhij tib lub sij hawm thaum Nkauj Yaj Yuam poob yuav luag ti mus rau hauv av no xwb, ces txawm muaj kiag ib tug tub hluas loj siab ntshua cov plaub hau dawb paug xwb, tib plhaw ya ntswj pes li los mus txais nkaus tau Nkauj Yaj Yuam puag kiag rau hauv nws lub xub ntiag, kiv lees poob nrov pauj txawb ntua rau hauv av no. Lub sij hawm thaum ntawd pom Nkauj Yaj Yuam txoj ntaub liab uas npog nws ob lub qhov muag ntawd cia li hle hlo. Nkauj Yaj Yuam mam li maj mam rua nws ob lub qhov muag los mus ntsia, ua ciav Nkauj Yaj Yuam ho pw nyob rau hauv ib tug tub hluas lub xub ntiag. Thaum Nkauj Yaj Yuam pom dheev tus tub hluas ntawm no xwb, ua rau Nkauj Yaj Yuam lub kua muag ntws si. Nkauj Yaj Yuam thiaj li txawm cev loo nws sab tes los mus plhws ntshis tus tub hluas ntawm no sab plhu thiab hais tias, Tseeb los tiag puas yog kuv ua npau suav xwb? Hnub no es kuv thiaj li rov qab pom thiab rov qab ntsib koj dua ib zaug ntxiv. Puas yog hais tias kuv twb tuag lawm? Ntawm no yog kuv tus ntsuj duab lawm xwb puas yog Yim Ntuj? Yim Ntuj thiaj li txawm cev loo nws sab tes los mus so kiag Nkauj Yaj Yuam cov kua muag, thiab so nws cov ntshav ncauj ntawm nws lub kaum ncauj thiab teb hais tias, Ntawm no tsis yog koj npau suav Nkauj Yaj Yuam, thov txim nawb, qhov uas kuv twb tau lig zog lawm. Thaum no nrhiav li no xwb Nkauj Yaj Yuam zoo siab tshaj plaws li qawm liag Yim Ntuj ruaj ruaj thiab khov kho. Nkauj Yaj Yuam mam li saib ua li cas Yim Ntuj cov plaub hau ces twb dawb tag li lawm, twb tsis muaj ib txoj plaub hau dub li lawm. Thaum no ua rau Nkauj Yaj Yuam poob siab nthav ces Nkauj Yaj Yuam thiaj li txawm hais tias, Yog ua li cas lawm? Yim Ntuj tus uas ib txwm zoo zoo nraug hais lus luag ntxhi yav tag dhau los, ua li cas tsam no lub ntsej muag es yuav daj tseem plis ncauj dawb paug, ho cov plaub hau yuav dawb tag li no li lawm thiab? Nkauj Yaj Yuam txawm cev loo nws sab tes los mus plhws ntshis Yim Ntuj sab plhu, mus rau ntawm uas nws cov plaub hau. Ua li cas koj tus kheej ho zoo li no lawm, yog vim li cas tiag Yim Ntuj? Yim Ntuj twb tsis tau teb ces Nkauj Dej Ntshiab thiaj li txawm teb ntua hais tias, Ob, koj tsis paub los? Ib tug mas tsuas muaj cuaj txoj sia xwb. Nyob li ntawm Yim Ntuj los nws yeej zoo ib yam li ntawd tsis txawv li thiab ntag. Yog thaum Yim Ntuj muab nws teev ntshav uas yog nws cov ntshav mus cawm ib tug neeg twg, ces tam ntua li Yim Ntuj faib nws ib txoj sia mus rau tus neeg ntawd lawm. Tam sim no Yim Ntuj twb siv tag nrho nws cuaj teev ntshav lawm, yog li nws tsuas tshuav sij hawm nyob li peb lub hlis tom ntej no ntxiv lawm xwb. Tom qab ntawd ces nws tus kheej yeej yuav tsum hloov tag. Thaum no nrhiav li no xwb ua rau Nkauj Yaj Yuam mob siab tshaj plaws li. Ces Nkauj Yaj Yuam thiaj li txawm tuav kiag Yim Ntuj sab tes nug hais tias, Yim Ntuj, ua li tej uas nws hais no puas muaj tseeb tiag? Yim Ntuj ces tsis pom qab yuav hais ib los li cas rau Nkauj Yaj Yuam li lawm. Nkauj Yaj Yuam ces quaj li quaj xwb mob siab tshaj plaws. Lub sij hawm ntawd Nkauj Dej Ntshiab thiaj li txawm luag nrov nrov thiab hais ntxiv hais tias, zoo li cas xwb Yim Ntuj? Kuv twb xav hais tias koj niam thiab koj txiv nkawd ruam es nkawd thiaj li xaiv taug txoj kev no, tiam sis koj tseem ruam tshaj nkawd lawm thiab. Nej mas thiaj li tsim nyog yug los ua niam txiv tub tiag tiag li lauj yog? Yim Ntuj thiaj li txawm teb ntua rau ntxhais huab tais Dej Ntshiab hais tias, koj ua tag npaum li koj yog koj xav tau dab tsi tiag? Nkauj Dej Ntshiab thiaj li txawm teb ntua hais tias, tseem yuav yog dab tsi thiab? Yam uas kuv xav tau tshaj plaws ntawd ces txawm yog koj lub plawv xwb. Yog koj tsis xav tuag cia li tho kom tau koj lub plawv los rau kuv tam sim no. Kuv mam li tseg neb txoj sia thiab tso neb khiav tawm ntawm qhov chaw no mus. Yim Ntuj thiaj li teb hais tias, ob, qhov koj ua tag npaum li koj yog koj xav tau kuv lub plawv xwb puas yog? Yim Ntuj thiaj li txawm muab Nkauj Yaj Yuam tso kiag rau ntawd. Yog li no Yim Ntuj thiaj li txawm hais ntxiv hais tias, yog hais tias koj xav tau tiag kav tsij los nqa ntag. Pom Yim Ntuj npuaj tib teg rau hauv av xwb, ua rau ib cheeb tsam ntawd mas tsuas paub hais tias av nrov deeg daws. Ntawm Yim Ntuj ob sab npab ntug ntawd ces tsuas paub hais tias nws lub tsho ces tawg nrov phij phij phooj phooj xwb, tshwm zom pes zaws ib co plaub dawb paug ntxhov phoov tuaj xwb ntag. Ob nchos cev xwb txia ntshis los yog tib tug ma dawb mas loj tsis loj, tsuas paub hais tias ib ce plaub dawb paug ntxhov phoov. Tus ma dawb ntawd no nqov peb suab ntxhe lawg tag nrho xwb. Ua li cas tawm plaws ntawm ib sab ntawd los yog tib tug ma ntsuab xiab loj li loj, loj ib yam nkaus li tus ma dawb thiab ntag. Nkauj Dej Ntshiab thiaj li txawm hais tias, yaiv, tsis dog dig kiag li lawm. Koj nyuag ntawm koj lub zog twb tag lawm los koj haj tseem yuav heev kawg li thiab. Sim saib seb ua li koj ho yuav heev npaum li cas ntxiv. Pom Nkauj Lis Laiv thiab Nkauj Dej Ntshiab nkawd thiaj li txawm khoov ntshis mus rau hauv av nqov peb suab xwb. Nkawd ob lub cev cia li dhau rhees los yog tib tug ma liab cuaj tus ko tw ntxhov phoov, thiab dhau plaws los yog ib tug tsov nplooj suab mas tsuas paub hais tias taub hau txaij nraug zees, pob lwb tsawv npaum nkaus li ib lub toj nkawj quaj ntxhe lawg thiab xwb ntag. Lawv plaub leeg ntawd thiaj li txawm sib zam zis. Thooj txhij tib lub sij hawm ntawd xwb tus tsov ces cia li nrog tus ma ntsuab sib txov siav sib dua sib tog. Ho nyob li ntawm tus ma dawb uas yog Yim Ntuj thiab tus ma liab uas yog Nkauj Dej Ntshiab ces nkawd thiaj li cuam yas tib plhaw tuaj sib npuaj sib tog mas muaj ceem li muaj ceem xwb. Koj npuaj tib teg rau kuv ua nws pov rhees rau puag tod, koj ya loo tuaj kuv ho txais nkaus npuaj tib teg ua rau koj pov rhees rau puag tom no lawm thiab xwb. Koj ntaus raug kuv ib teg los kuv yeej ncaws raug koj ib nrig li ntag. Yog li lub sij hawm ntawd lawv plaub leeg thiaj li txawm sib tawm tsam li ntawd ntev loo. Nyob li ntawm Yim Ntuj uas yog tus ma dawb, ces Yim Ntuj lub hwv cheej mas nws loj tiam sis Yim Ntuj nws lub zog ces twb tsis txaus li lawm. Tiam sis nyob li ntawm tus ma liab uas yog Nkauj Dej Ntshiab mas nws yeej tseem muaj zog heev li. Ces pom tus ma liab siv nws cov ko tw nplawm tib teg ua rau tus ma dawb ces pov rhawv rhees rau qhov ub qhov no thiab xwb. Ua rau tus ma dawb lub zog ntaug nphaws, tus ma liab thiaj li txawm muab tus ma dawb ntawd fiav tib teg ya los mus tsoo tib teg rau puag tim ib lub pob zeb. Tsoo ua rau lub pob zeb ntawd ces ncho pa lug xwb ntag. Muaj ceem dhau lawm ua rau tus ma dawb ntawd thev tsis tau, ces nws lub cev thiaj li txawm rov qab txia ntshis los yog Yim Ntuj lub cev tib neeg. Ntshav ncauj ntshav ntswg ces tsuas paub hais tias tsis sua xwb, raug mob sab li sab. Nkauj Yaj Yuam pom dheev li no ua rau Nkauj Yaj Yuam lub siab mob heev li. Yim Ntuj thiaj li txawm sawv tsees los rov qab zaum ntua rau hauv av sawv tsis tau li lawm. Thooj txhij tib lub sij hawm ntawd xwb ces Nkauj Dej Ntshiab uas yog tus ma liab ntawm no thiaj li txawm cuam ya plhaw los txog ntua rau ntawd fiav tib teg nws tus ko tw los mus zawm khi kiag tau Yim Ntuj nqa hlo. Nkauj Dej Ntshiab thiaj li txawm hais rau Yim Ntuj hais tias, xav tias koj yuav muaj peev xwm heev li no, ua li cas koj peev xwm tsuas muaj npaum li no xwb? Zaum no koj nyob rau hauv kuv xib teg lawm, tsis txhob vam hais tias koj yuav khiav dim kiag li. Thaum no Nkauj Dej Ntshiab thiaj li tab tom txhev nws cov txuj ci khawv koob thiab yuav tho kom tau Yim Ntuj lub plawv los mus rau Nkauj Dej Ntshiab no ntag. Tiam sis mas ua li cas es Yim Ntuj lub plawv ces ho du lug xwb tsis pom nyob rau qhov twg li. Nkauj Dej Ntshiab thiaj li txawm hais tias, vim li cas ho zoo li no lawm? Es koj lub plawv ne koj muab zais rau qhov twg lawm? Koj puas cia li qhia los rau kuv tam sim no? Thaum Nkauj Dej Ntshiab nug li ntawd mus rau Yim Ntuj, ces Yim Ntuj thiaj li txawm teb rov qab thiab Yim Ntuj thiaj li txawm luag luag hais rau Nkauj Dej Ntshiab hais tias, koj tsis paub los kuv ib txwm yeej tsis muaj plawv. Thaum Yim Ntuj hais kiag li no xwb ua rau Nkauj Dej Ntshiab npau taws vog, tsis, yeej tsis muaj tseeb li koj hais kiag li ntag, yuav tsum yog koj muab zais lawm xwb. Koj muab zais rau qhov twg lawm koj cia li qhia los rau kuv tam sim no. ua rau Nkauj Dej Ntshiab npau taws heev li, ces Nkauj Dej Ntshiab thiaj li txawm fiav tib teg ua rau Yim Ntuj Pov rhe nrov lam rau puag tom Nkauj Yaj Yuav. Nkauj Yaj Yuav thiaj li txawm nkag nkag los mus qawm liag Yim Ntuj los mus puag kiag rau hauv nws lub xub ntiag. Yim Ntuj, ua li cas rau koj lawm os Yim Ntuj? Koj puas hnov kuv na? Thaum no Yim Ntuj ces nws twb tsis taus li lawm, ntsia Nkauj Yaj Yuav twb pom tsis tshua tseeb pes tsawg, pom plooj plooj lawm xwb. Yim Ntuj thiaj li txawm cev loo nws sab tes los mus plhws ntshis Nkauj Yaj Yuav sab plhu. Yim Ntuj thiaj li txawm hais tias, Thov txim os Nkauj Yaj Yuav, kuv twb xav hais tias kuv yuav mus kom deb tshaj plaws no, es yog kuv tuag lawm los koj thiaj li tsis pom, koj thiaj li tsis paub, es koj thiaj li tsis mob siab. Tiam sis kuv thov txim nawb, vim kuv ua tsis tau li kuv lub siab xav, thiaj li ua rau koj mob siab tag npaum li no, kuv thov txim os Nkauj Yaj Yuav. Nkauj Yaj Yuav ces quaj li quaj xwb, pom nws cov kua muag ntws suj si poob thav los mus ntub rau ntawm Yim Ntuj lub ntsej muag. Yim Ntuj, tsis txhob hais li koj, tseem muaj kuv nyob rau ntawm no, kuv yuav tsis pub kom koj ua li cas li. Koj tsis nco qab lawm los? Koj twb tau cog lus rau kuv hais tias koj yuav hlub kuv mus kom tag ib txhis no ne. Tej lus koj cog lus rau kuv no, koj nco tsis tau lawm puas yog? Yim Ntuj thiaj li txawm teb rau Nkauj Yaj Yuav hais tias, Tsis txhob quaj Nkauj Yaj Yuav. Tiam no wb tsuas yug los theej wb txoj kev mob siab tiam tag dhau los xwb, es tiam no wb thiaj li yuav peem npaum li cas los wb thiaj li yuav tsis tau nyob ua ke. Nkawd ob leeg tseem sib sib tham sib qawg quaj li ntawd, ces Yim Ntuj lub cev txawm cia li ntsa vus tam sim ntawd. Nkauj Yaj Yuam hnov tau nws lub siab mob tshaj plaws li. Ua li cas ho zoo li no? Yim Ntuj, sim qhia kuv sob, yog ua li cas es thiaj li yuav pab tau koj no? Lub sij hawm ntawd Nkauj Yaj Yuav quaj li quaj xwb thiab nws hais li ntawd mus rau Yim Ntuj. Yim Ntuj thiaj li txawm ntsia ntsia nws tus kheej tag ua lub ntsej muag luag ntxhi thiab teb hais tias, Tiam tag los koj ua txhua yam txhua tsav txhawm zias rau kuv. Tiam no cia kuv mam li ua txhua yam txhua tsav txhawm zias pub rau koj thiab. Es fab lwm tiam thiaj li tsis muaj leej twg los tshua tshem tau wb txoj kev sib hlub lawm. Nkauj Yaj Yuav, kuv hlub koj. Hais lo lus li no xaus nkaus xwb ces Yim Ntuj lub cev cia li yaj tag nrho, ua ib tauv pa ncho ntsuab xiab los mus zwm tag nrho rau hauv Nkauj Yaj Yuav lub cev. Nkauj Yaj Yuav ces quaj li quaj xwb. Tsis, Yim Ntuj, tsis txhob ua li koj. Li cas los fuv ob peb lwm tsis tau Yim Ntuj ces Yim Ntuj lub cev cia li yaj tag nrho li ntawd lawm. Nkauj Yaj Yuav thiaj li txawm qw ib suab nrov nrov ua rau av nrov deeg daws tam sim ntawd, ua rau Dej Ntshiab thiab Nkauj Lis Lais nkawd ces thiaj li txawm pov rhees nrov poog rau sab puag tom txawb ntua rau tom qub qab. Thaum no nyob rau saum ntuj ceeb tsheej ces tswv ntuj nrog rau txiv huab tais ntuj, lawv sawv daws tseem tab tom zaum nyob rau ntawm ib lub rooj sib tham, txawm hnov ib teg nrov deeg dawg puag hauv ntiaj teb tuaj. Nkawd ob leeg thiaj li txawm sawv tsees ntsia kiag mus rau puag hauv ntiaj teb no ua ciav pom dheev ib lub roob zeb roob tsua, lub pob zeb pob tsua ntawd txawm cia li tawg nrov poog tam sim ntawd, ya tawm plaws sab puag hauv los yog ib rab ntaj ntsuab xiab, ya nrov fwj tuaj lwm peb ncig dhau plaws tag nrho rau saum nruab ntug. Tswv ntuj thiaj li txawm hais kiag hais tias, Twb tau ntau txhiab xyoo los heev li lawm, thaum kawg tus tswv ntawm rab ntaj no kuj rov qab tshwm sim dua ib zaug ntxiv lawm tiag. Thaum no txiv huab tais ceeb tsheej thiaj li txawm nug hais tias, Ua li tus koj hais ntawm ko ces txawm yog Nkauj Yaj Yuam no ntag los? Tswv ntuj thiaj li txawm ncaws ncaws hau thiab teb hais tias, Yog lawm. Thaum no txawm pom rab ntaj ntawm no txawm ya mus rau hauv ntiaj teb lawm. Tib lub sij hawm ntawd xwb nyob rau hauv dab Ntxwg Nyoog lub teb chaws, txij li thaum uas Yim Ntuj tau ploj mus lawm ces yeej tsis muaj leej twg uas yuav rho tau thiab yuav siv tau Yim Ntuj rab ntaj nplaim taws kiag li. Yim Ntuj rab ntaj nplaim taws ces yeej tseem nyob rau hauv nws chav. Ua li cas txawm nyob los muaj ib hnub ntawd lawv sawv daws thiaj li txawm hnov nrov deeg dawg ua rau ib cheeb tsam ntawd mas cuag nkaus li av nphau xwb. Pom tib teg ua rau Yim Ntuj rab ntaj nplaim taws cia li tawm plaws ya kiag mus rau puag saum nruab ntug lawm. Txiv huab tais dab Ntxwg Nyoog pom tau li no ces txiv huab tais dab Ntxwg Nyoog yeej paub lawm hais tias yuav tsum yog Nkauj Yaj Yuam thiab Yim Ntuj nkawd rov qab tshwm sim dua ib zaug ntxiv lawm xwb ntag. Thaum no nyob rau sab saum yaj ceeb no noob neej tib neeg, ua li cas txawm pom muaj ob rab ntaj, ib rab ntsuab ho ib rab liab, txawm ya sib ntswj lawv liag sab puag tim qab ntuj ntsuab tuaj. Pom ob rab ntaj ntawd mas ya sib caum ntswj pes lees rau qhov ub qhov no. Ob rab ntaj ntawd txawm cia li sib zwm kiag ua ib rab los mus txhom nrov nreeg rau ntawm Nkauj Yaj Yuam hauv ntej. Tib lub sij hawm ntawd xwb Nkauj Yaj Yuam thiaj li txawm cev loo nws sab tes mus nthos nkaus tau nws rab ntaj maj mam sawv los. Nkauj Yaj Yuam lub cev ces dawb paug, ob lub qhov muag ces ci ntsa thuav xwb. Lub sij hawm no txhua yam txhua tsav lub neej tiam tag dhau los nrog rau Nkauj Yaj Yuam tej txuj tej ci nws kuj rov qab los zwm tag nrho rau hauv Nkauj Yaj Yuam lub cev lawm thiab. Thaum no ua rau Nkauj Dej Ntshiab nkawd ces poob siab nthav. Nkauj Dej Ntshiab thiaj li txawm hais kiag hais tias, Dab tsi no? Koj tus ntawd koj tsis yog noob neej ntiaj teb los sav? Lub sij hawm ntawd Nkauj Yaj Yuam chim siab dhau li lawm, ces Nkauj Yaj Yuam ces yeej tsis hais dab tsi ntau. Nkauj Yaj Yuam twb nqa hlo nws rab ntaj dhia rhees ya loo sab puag tom no mus nrog Nkauj Dej Ntshiab sib ntaus sib tua lawm xwb. Nyob rau zaum no Nkauj Dej Ntshiab thiab Nkauj Lis Laim nkawd txawm hais tias yuav ntaus npaum li cas los yeej ntaus thiab tua tsis tau Nkauj Yaj Yuam li lawm. Lub sij hawm ntawd ces Nkauj Dej Ntshiab thiaj li txawm rov qab yees ntshis los mus ib tug poj mas liab cuaj tus ko tw. Yog li ntawd Nkauj Lis Laim los nws kuj yees ntshis los mus ib tug tsov txaij nplooj suab uas loj heev li thiab, dhia rhees mus nrog Nkauj Yaj Yuam sib tawm tsam dua lawm. Pom Nkauj Yaj Yuam dhia ntswj pes lees txiav tib teg ua rau ib tug tsov ib sab tes tu nrho. Tus tsov ntawd txawm cia li poob nrov poog rau hauv av ua nws ncho pa lug. Tus mas liab thiaj li txawm fiav loo nws tus ko tw tuaj nplawm tib teg rau Nkauj Yaj Yuam. Nkauj Yaj Yuam thiaj li txawm tib zam dhau plaws txiav tib teg ua rau tus mas ntawd cov ko tw tu nrho zom pes zaws, poob nrov pij pauj rau hauv av. Tus mas nrov poog txawb ntua rau puag tod tib peg zoj ntawd xwb, ua li cas tus mas cov ko tw rov qab hlav zom pes zaws tuaj zoo nkaus li qhov qub lawm. Txawm yuav npaum li no los Nkauj Dej Ntshiab yeej muaj tso ntshai hais tias xyov nws puas yuav tawm tsam yeej Nkauj Yaj Yuam li lawm thiab. Tib lub sij hawm ntawd xwb ces txawm pom dheev txiv huab tais Muaj Koob Tsim, lawv sawv daws thiaj li txawm khiav sa ntws tuaj txog ntua ti nkaus rau ntawd. Nkauj Yaj Yuam thiaj li txawm ya nriag nraim los mus rau puag tom txiv huab tais Muaj Koob Tsim lawm. Nkauj Dej Ntshiab thiaj li txawm tib yoj nws sab teg xwb, ua rau lawv sawv daws ces tsuas paub hais tias pov rhawv rhees rau qhov ub qhov no, ya pawg pej lug rov qab tag. Nkauj Dej Ntshiab txawb ntua rau ntawm Muaj Koob Yim ib sab, nws rab ntaj twb nkaus rau Muaj Koob Yim lub caj dab. Nkauj Dej Ntshiab thiaj li txawm nthe nqho hais tias, Nkauj Yaj Yuam, nej sawv daws cia li txav kom deb tam sim no, yog tsis li ntawd Muaj Koob Yim tuag kiag tam sim no ntag. Lub sij hawm ntawd Nkauj Yaj Yuam thiaj li txawm ntse dheev, Nkauj Yaj Yuam lub hwv cheej mam li ploj tag nrho mus. Ces Nkauj Yaj Yuam thiaj li txawm hais kiag hais tias, Tus neeg uas koj xav tau yog kuv xwb, tsis yog tij laug Muaj Koob Yim, nws tsis muaj txim dab tsi, koj cia li tso nws mus. Nkauj Dej Ntshiab thiaj li txawm luag luag thiab hais tias, Tso nws no los yeej tsis yooj yim npaum li koj xav kiag li. Yog hais tias koj xav tau nws no, tso koj tsab ntaj tam sim no, kav tsij muab koj txoj sia los mus pauv nws xwb, kuv thiaj li yuav kam tso nws. Nkauj Dej Ntshiab rab ntaj ces tshuav hlais Muaj Koob Yim lub caj dab lawm xwb. Muaj Koob Yim thiaj li txawm hais tias, Muam ntxawm, tsis txhob ua li koj, koj tsis txhob mloog nws hais kiag li. Kuv txoj sia xwb yeej tsis luaj twg, tiam sis koj yog ib tug ntxhais huab tais, koj yuav saib xyuas niam txiv laj mej pej xeem sawv daws, koj txoj sia nws muaj nuj nqis heev. Kav tsij nqis tes tam sim no xwb, koj tsis txhob txhawj xeeb txog kuv txoj sia kiag li. Nkauj Yaj Yuam ces tsis pom qab xyov yuav ua li cas es thiaj li yuav zoo. Nkauj Dej Ntshiab thiaj li txawm hais ntxiv hais tias, Zoo, yog li cia kuv mam li muab nws tua kiag rau koj ntsia ntsoov ntag. Nkauj Dej Ntshiab tab tom yuav hlais Muaj Koob Yim lub caj dab xwb, Nkauj Yaj Yuam thiaj li txawm cheem kiag hais tias, Tos tso, thov koj tsis txhob ua li cas rau tij laug Muaj Koob Yim, cia kuv mam li ua li koj hais ntag. Nkauj Dej Ntshiab thiaj li txawm ntse dheev thiab teb rov qab hais tias, Zoo, yog li ntawd ces nqis tes tam sim no. Lawv sawv daws thiaj li txawm hais zom pes zaws hais tias kom Nkauj Yaj Yuam tsis txhob ua li ntawd no, los tam sim no tsis muaj lwm txoj hauv kev xaiv lawm. Yog li no Nkauj Yaj Yuam thiaj li txawm tsa hlo rab ntaj tab tom yuav nkaug rau Nkauj Yaj Yuam xwb. Thooj txhij tib lub sij hawm ntawd xwb ces Paj Ci thiaj li txawm nkaug tib teg tom Nkauj Dej Ntshiab nraub qaum tuaj. Lub sij hawm uas Nkauj Dej Ntshiab nws tsis nco qab faj ntawd, ua nws tshab plaws rau puag tom hauv siab no. Nkauj Dej Ntshiab thiaj li txawm tso plhuav Muaj Koob Yim, ces Nkauj Dej Ntshiab thiaj li txawm tib ntsug ua nws tag nrov poog tam sim ntawd, ua rau Paj Ci cia li pov rhees poob nrov poog nrov lam rau sab puag tom ntej tod lawm thiab. Lub sij hawm ntawd Nkauj Yaj Yuam twb nrhiav ntswj plees tuam tib teg ntov nkaus rau Nkauj Dej Ntshiab lub hauv siab, ua rau Nkauj Dej Ntshiab pov rhees nrov lam rau puag tom Nkauj Lis Lais lawm thiab. Nkauj Yaj Yuam thiaj li txawm los qawm liag thiab hais tias, Tij laug, koj puas ua li cas? Muaj Koob Yim thiaj li txawm teb hais tias, Kuv tsis ua li cas muam ntxawm. Lawv sawv daws thiaj li mam khiav sa lam los mus rau ntawm Paj Ci. Paj Ci ces ntshav ncauj ntshav ntswg tsis sua lawm xwb. Thaum no Paj Ci thiaj li txawm tuav kiag Muaj Koob Yim sab tes, ntsuv ntsuv thiab hais rau Muaj Koob Yim hais tias, Tij laug Muaj Koob Yim, kuv thov txim. Hais tag nrho li no xwb ces Paj Ci txawm cia li tuag kiag tam sim ntawd lawm. Muaj koob yim ces quaj li quaj lawm xwb, lawv sawv daws ces npau taws pes vog, thiaj li txawm nqa kiag lawv cov ntaj cov muv dhia rhawv rhees mus nrog Nkauj Dej Ntshiab thiab Nkauj Lis Lais nkawd sib tua. Lub sij hawm ntawd ces Nkauj Dej Ntshiab thiab Nkauj Lis Lais nkawd thiaj li txawm siv tag nrho nkawd cov txuj ci los mus zwm kiag ua ke nyob rau hauv ib lub cev lawm xwb. Thaum no ua rau Nkauj Dej Ntshiab cov txuj ci ces tseem siab tshaj qhov qub lawm kaum npaug thiab. Pom Nkauj Dej Ntshiab muab nws lub tes tsho tib nplawg xwb, ua rau txiv huab tais Muaj Koob Tsim cov tub rog lawv sawv daws ces ya pov rhawv rhees rau pem rau nrad thim rov qab tag nrho. Kawg kiag Nkauj Yaj Yuav los nws twb siv tag nrho nws tej txuj tej ci los mus tiv thaiv, los twb tseem ua rau Nkauj Yaj Yuav thaub qab pes ncho thiab. Nkawd ob leeg thiaj li txawm sib tawm tsam li ntawd ntev loo nrov pig pig poog poog. Thaum no ces twb ua rau nkawd ob leeg sab ib yam nkaus lawm. Nkauj Yaj Yuav muab nws rab ntaj los mus txhos kiag rau hauv av, ntshav ntws si tshee na ho tsis muaj ib lub zog li lawm. Nkauj Dej Ntshiab thiaj li txawm hais tias, Zoo li cas xwb? Koj li txuj ci muaj npaum li no lawm xwb los? Kuv xav koj cia li tuaj yeem swb kuv xwb ntshe yuav zoo dua. Nkauj Yaj Yuav thiaj li txawm maj mam sawv los thiab teb hais tias, Txawm kuv cov txuj ci yuav zoo li no lawm xwb los kuv yuav tsis tuaj yeem swb koj. Kuv yuav tsum pu kom tau koj tus ntawm ko nrog kuv mus rau hauv 18 tshooj ntuj txiag teb tsaus xwb xwb mas thiaj li yuav tag. Nkauj Yaj Yuav thiaj li txawm txheev kiag ib zaj khawv koob tsa hlo Nkauj Yaj Yuav rab ntaj rau puag saum ntuj. Pom lub ntuj ces dub nciab ntswj pes lees xwb, xob laim pes tsiam nrov ntig ntig ntwg ntwg. Nkauj Yaj Yuav thiaj li txawm muab nws rab ntaj nkaus tib teg rau hauv av xwb, ua rau av mas nrov deeg daws, txawm pom ib co kab pleb mas tawg zom pes zos rau qhov ub qhov no, nrov poog tam sim ntawd khoob kiag tau ib lub qhov dub nciab rau puag hauv ub lawm. Nkauj Dej Ntshiab pom dheev li ntawd ces Nkauj Dej Ntshiab thiaj li txawm tig loo tab tom yuav yaj khiav no. Nkauj Yaj Yuav twb tshwm plaws thaiv kiag Nkauj Dej Ntshiab hauv ntej lawm thiab. Nkauj Yaj Yuav thiaj li txawm hais kiag rau Nkauj Dej Ntshiab hais tias, Nkauj Dej Ntshiab, koj tseem yuav khiav mus lawm qhov twg thiab? Nkauj Dej Ntshiab thiaj li fiav si nws rab ntaj tuaj nrog Nkauj Yaj Yuav sib ntaus. Nkawd sib ntaus nthawv nthav li ob peb teg ntawd xwb, ces Nkauj Yaj Yuav twb nkaug tib teg nws rab ntaj tuaj ntob nkaus rau Nkauj Dej Ntshiab lub hauv siab ua nws tshaj plaws. Nkauj Yaj Yuav thiaj li txawm pus kiag Nkauj Dej Ntshiab nkawd poob nthav mus rau hauv lub qhov dub nciab hauv lawm. Thooj txhij tib lub sij hawm ntawd xwb mas ua rau txiv huab tais Muaj Koob Tsim lawv sawv daws hu Nkauj Yaj Yuav lub npe nrov nrov. Lawv thiaj li mas khiav sa ntws los mus ti nkaus rau qhov ntawd, ces lub qhov rov qab sau kiag ua av nrov nreeg li qhov qub lawm xwb. Lawv khawb mus rau qhov twg huas mus rau qhov twg los twb huas tsis tau li lawm thiab. Lawv txhua leej txhua tus ces nyias cia li rau txim rau nyias tus kheej lawm xwb. Lawv twb nyob li ntawd zov zov los mus tau peb hnub peb hmo tom qab no, los yeej tsis pom Nkauj Yaj Yuav nws yuav tshwm qhov twg los li. Ces lawv thiaj li ua ib siab tau coj Paj Ci lub cev thiab rov qab los mus rau puag tom vaj loog lawm xwb. Txoj kev sib ntaus sib tua uas nyob rau zaum no, ces ua rau lawv sawv daws kuj muaj yeej lawm, tiam sis Nkauj Yaj Yuav thiab Yim Ntuj nkawd los kuj tau ploj mus tag ib yam nkaus li lawm thiab. Twb vim yog li ntawd es Nkauj Yaj Yuav thiab Yim Ntuj nkawd txoj kev zoo pab lub teb lub chaw li no, thiaj li ua rau cov niam txiv laj mej pej xeem sawv daws nco ntsoov nkawd lub txiaj lub ntsig. Thaum no lawv sawv daws thiaj li txawm puab tau ob tug ntxoov mlom rau ntawm thaj chaw sib ntaus sib tua ntawd, uas yog ua tau Nkauj Yaj Yuav thiab Yim Ntuj nkawd ob lub cev nyob rau ntawd. Lawv sawv daws thiaj li tuaj teev tuaj tiam thiab foom koob hmoov kom nkawd ob leeg nyob rau tiam tom ntej rov qab los sib ntsib thiab sib nrhiav tau, kom nkawd tau los nyob ua ke ua txij ua nkawm raws nraim li nkawd txoj kev ntshaw no. Txij li thaum ntawd los lub nroog Tuam Laj Ceeb ntawm no, ces nws kuj rov qab nyob ywj pheej li qhov qub lawm. Sij hawm dhau los mus tsis tau pes tsawg xyoo tom qab no xwb, ces txiv huab tais Muaj Koob Tsiv nws kuj tau muab nws lub meej mom huab tais tso rau Muaj Koob Yim ua tus tuav tswj mus txuas ntxiv lawm. Muaj Koob Yim thiab Dej Ntxhee nkawd thiaj li tau los yog tus txiv huab tais thiab niam huab tais uas kav tswj nyob rau hauv lub nroog Tuam Laj Ceeb no txij ntua li lub sij hawm ntawd los mus rau puag tom qab no. Ces txawm nyob rau puag saum ib lub roob nqeeb uas siab siab tshaj plaws, tig tuaj mus ntsia rau lub nroog Tuam Laj Ceeb ces pom tag nrho. Lub sij hawm ntawd txawm muaj ob tug ntxhais hluas nkauj loj siab ntshua zoo zoo nkauj tag zog li, nyob rau puag tom npoo roob thiab tab tom ntsia tuaj mus rau puag tim lub nroog Tuam Laj Ceeb. Ob tug ntxhais hluas nkauj ntawm no tsis yog leej twg, nkawd ces txawm yog Paj Hnub Qub thiab Nkauj Yaj Yuam nkawd xwb. Paj Hnub Qub thiaj li txawm nug Nkauj Yaj Yuam hais tias, Niam hluas, koj cia li yuav mus li no lawm xwb los? Es koj yuav tsis qhia ib los rau niam thiab txiv nkawd paub li los? Nkauj Yaj Yuam thiaj li txawm teb hais tias, Li cas los lawv txhua leej txhua tus yeej xav hais tias kuv tuag lawm no, ces cia kuv mus li mus kuv li no lawm xwb. Nyob tsis ntev xwb ces lawv yuav muab kuv nov qab zuj zus thiab lawv yuav nyob kaj siab lawm. Ib qho ntxiv los yav tag dhau los kuv tsuas ua raws li luag hais xwb, cia zaum no kuv ho sim thov ua raws li kuv lub siab nyiam seb nws ho yuav zoo li cas. Thaum no nkawd ob leeg thiaj li txawm muab hauv kev mus rau pem hauv ntej uas yog tawm hauv lub nroog Tuam Laj Ceeb no tuaj mus lawm. Nkawd ob leeg thiaj li txawm mus mus txog ntua rau plaub txoj kev sib tshuam. Paj Hnub Qub thiaj li txawm nug hais tias, Niam hluas, wb twb los txog rau ntawm no lawm, koj yuav mus rau pem hauv ntej los koj yuav nrog kuv rov qab mus rau lawm ntuj ceeb tsheej? Nkauj Yaj Yuam thiaj li txawm ntsia ntsia rau puag pem hauv ntej tag, ces Nkauj Yaj Yuam thiaj li txawm teb hais tias, Lub ntiaj teb ntawm no yog thawj thawj zaug uas kuv tau ntsib Yim Ntuj thiab wb tau tsim muaj txoj kev sib hlub los tau ob tiam lawm. Nws yog ib qho uas ua rau kuv zoo siab thiab kaj siab tshaj plaws li. Kuv ntseeg hais tias Yim Ntuj nws yeej tseem tsis tau tuag, Yim Ntuj yuav tsum nyob rau ib qhov chaw twg lawm xwb. Yog li no txawm yuav zoo thiab phem los kuv yuav tsum mus nrhiav kom tau Yim Ntuj xwb. Yog hais tias koj mus txog rau ntuj ceeb tsheej no ces pab hais thov txim rau niam thiab txiv nkawd tas li kuv ntiag tug thiab nawb niam laus Paj Hnub Qub. Paj Hnub Qub thiaj li txawm teb hais tias, Ua li ntawd kuv ntseeg hais tias niam thiab txiv nkawd yuav zam lub txim pub rau koj thiab. Yog hnub twg koj xav rov qab los nco qab ntsoov hais tias peb txhua leej txhua tus tseem tos txais koj txhua lub sij hawm no nawb mog. Nkauj Yaj Yuam txawm teb hais tias, Ua li ntawd. Lub sij hawm ntawd es Paj Hnub Qub thiaj li txawm yees ntshis ua ib lub hnub qub ci ci zoo zoo nkauj, ya ya mus ploj rau pem saum ib co huab lawm. Nyob li ntawd Nkauj Yaj Yuam nws thiaj li txawm txib kiag nws rab ntaj nrog rau Yim Ntuj rab ntaj rau tom nws nraub qaum, hla ib lub zos mus dhau rau ib lub zos, pab niam txiv laj mej pej xeem tshuav tshem tej dab phem uas los mus ua phem thiab tsim kev kub ntxhov rau lawv lub zej lub zos, ib qho mus dhau rau ib qho. Nkauj Yaj Yuam twb ua ib tug cawm seej pab tib neeg li no thiab nws kuj niaj hnub nrhiav Yim Ntuj, seb Yim Ntuj mus nyob rau qhov twg lawm. Nkauj Yaj Yuam twb nrhiav nrhiav thiab tos tos li ntawd los mus tau 5000 lub xyoo tom qab. Txawm hais tias lub sij hawm twb dhau los mus ntev tag npaum li no lawm los Nkauj Yaj Yuam nws yeej tseem nrhiav Yim Ntuj tag zog thiab yeej tsis tso tseg li. Nkauj Yaj Yuam thiaj li txawm tuaj tuaj txog ntua rau hauv ib lub nroog. Lub nroog ntawm no loj thiab dav heev li. Ces Nkauj Yaj Yuam thiaj li txawm hla hlo lub nroog ntawm no los mus txog ntua rau hauv plawv nroog. Lub sij hawm ntawd tab tom hais tias niam txiv laj mej pej xeem tuaj kav kiab kav khw coob coob tag zog li. Tus twg yuav zoo li cas los yeej muaj tag nrho. Ces tib lub sij hawm ntawd xwb txawm hnov dheev Yim Ntuj rab ntaj uas nyob rau puag tom Nkauj Yaj Yuam nraub qaum, nws txawm tshee tshee thiab ua ua zog. Nkauj Yaj Yuam thiaj li txawm xav kiag hais tias, Ab, ua li cas kuv saib cov neeg ntawm no twb tsis muaj dab tsi txawv txav thiab na? Yog vim li cas tiag es Yim Ntuj rab ntaj nws thiaj li co thiab ua zog li no? Ntshe yog tus tswv ntawm rab ntaj ntawm no nws nyob ze rau ib cheeb tsam ntawm no pob. Thaum Nkauj Yaj Yuam xav tau kiag li no xwb, hmo no nws lub hauv siab nrhia nrov pis poog. Nkauj Yaj Yuam thiaj li txawm xam tsuag tsuag ib cheeb tsam ntawd tag nrho, pom cov neeg ces mus rau qhov ub qhov no coob coob nplawg ntub ntias. Nkauj Yaj Yuam thiaj li txawm pom dheev ib tug tub hluas loj siab ntshua, ho txib rawv ib rab ntaj rau tom nraub qaum thiab tab tom saib saib khoom nyob kiag rau ntawm ib lub khw. Nkauj Yaj Yuam pom dheev tom nws nraub qaum mus xwb ces Nkauj Yaj Yuam twb xav kiag hais tias tus ntawd ces txawm yog Yim Ntuj lawm tiag lauj. Thaum pom dheev li no xwb mas ua rau Nkauj Yaj Yuam nws zoo siab tshaj plaws li. Ces Nkauj Yaj Yuam thiaj li txawm hla hlo sab tid los mus txog ntua rau sab puag tim no, thiab los mus ti nkaus rau ntawm tus tub hluas ntawd. Tiam sis mas neeg coob li coob xwb ua vig ua voog. Thaum uas Nkauj Yaj Yuam los mus txog ntua rau ntawd ces twb tsis pom tus tub hluas ntawd lawm. Nkauj Yaj Yuam thiaj li txawm khiav sa las nug tus tswv khw ntawd hais tias, Ua li tus tub hluas puas tas uas nyuam qhuav los yuav khoom no ne es nws mus rau qhov twg lawm? Tus tswv khw ntawd thiaj li txawm teb hais tias, Ob, tus me tub ntawd los nws twb yuav khoom tag es nws twb mus lawm os. Thaum no Nkauj Yaj Yuam thiaj li txawm tig hlo xam puag tom no mus ces txawm pom dheev ib tug tub hluas tab tom mus duj dua duj dua rau puag tod. Saib tom lub nraub qaum mus xwb ces yeej yog Yim Ntuj li lawm ntag. Thaum no Nkauj Yaj Yuam thiaj li txawm khiav sa las mus tuav kiag tus tub hluas ntawd sab tes thiab hais tias, Yim Ntuj. Ua li cas thaum tus tub hluas ntawd tig kiag nws lub ntsej muag tuaj xwb, ua li cas nws ho tsis yog Yim Ntuj? Thaum no Nkauj Yaj Yuam thiaj li mam tso plhuav tus tub hluas ntawd sab tes thiab hais tias, Thov txim os tus nus, twb yog kuv chim neeg yuam kev lawm. Tus tub hluas ntawd thiaj li txawm teb hais tias, Tsis ua li cas li os. Thaum nws teb li ntawd tag ces nws txawm mus lawm. Nkauj Yaj Yuam thiaj li txawm ua lub ntsej muag ntshaus ntsho liam fiam rov qab. Ces tib lub sij hawm ntawd xwb ua li cas lub ntuj txawm cia li los nag tam sim ntawd. Lawv txhua leej txhua tus ces khiav mus nkaum nag rau qhov ub qhov no, tiam sis nyob li ntawd Nkauj Yaj Yuam ces nws yeej tsis quav ntsej txog qhov cov ntub nag kiag li, vim lub sij hawm ntawd hnov tau hais tias mob nws lub siab heev li lawm. Nkauj Yaj Yuam ces nws cia li khooj twj ywm rau hauv plawv kev cia quaj quaj lawm xwb. Thooj txhij tib lub sij hawm ntawd xwb ua cas txawm hnov ib sab tes los mus tuav kiag Nkauj Yaj Yuam. Nkauj Yaj Yuam mloog ua li cas nws ho tsis ntub nag lawm, ces Nkauj Yaj Yuam mam li tsa muag tig los mus ntsia kiag pom dheev, nyob kiag rau ntawm Nkauj Yaj Yuam hauv ntej yog ib tug tub hluas loj siab ntshua thiab zoo nraug tshaj plaws li. Nkauj Yaj Yuam pom dheev li ntawd xwb, ua rau Nkauj Yaj Yuam yoob tag nrho. Tus tub hluas ntawd thiaj li txawm hais rau Nkauj Yaj Yuam hais tias, Ua cas kuv tus Nkauj Yaj Yuam twb ib txwm muaj peev xwm tsis lam quaj los sav? Ua li cas leej twg siab phem siab tsis zoo yuav ua rau kuv tus Nkauj Yaj Yuam quaj tu siab tag npaum li no? Lub suab no tau ntev heev li los lawm uas Nkauj Yaj Yuam tsis tau hnov. Nkauj Yaj Yuam ces ib kuag zoo siab ho ib kuag mob siab. Sawv tsees los tam sim ntawd, Nkauj Yaj Yuam thiaj li txawm qaws liag yim ntuj khov kho ruaj ruaj rau hauv nws lub xub ntiag, quaj rhe ua kua muag ntws si tam sim ntawd. Nkauj Yaj Yuam thiaj li hais rau yim ntuj hais tias, Yim ntuj, koj sim qhia rau kuv sob, puas yog hais tias kuv ua npau suav xwb? Yim ntuj thiaj li txawm qaws liag Nkauj Yaj Yuam ruaj ruaj thiab hais rau Nkauj Yaj Yuam hais tias, Ntawm no tsis yog koj npau suav li os Nkauj Yaj Yuam, ntawm no yeej yog kuv tiag tiag. Kuv thov txim nawb, qhov kuv cia koj tos kuv ntev tag npaum li no, txhob quaj. Kuv cog lus rau koj hais tias txij li hnub no mus rau yav tom ntej, ces kuv yuav tsis ncaim thiab tsis nrug koj ntxiv li lawm. Wb yuav tau nyob ua ke li no mus ib txhiab ib txhis, yuav tsis muaj leej twg los txwv los txiav tau wb txoj kev sib hlub lawm os Nkauj Yaj Yuam. Nkawd ob leeg ces zoo siab tshaj plaws qhov uas nkawd rov qab tau los sib ntsib, tsis muaj ib yam dab tsi uas yuav los pauv tau txoj kev zoo siab ntawm no li. Nkawd thiaj li txawm sib tuav tes mus ncig teb ncig chaw pab niam txiv laj mej pej xeem, ib qho dhau mus rau ib qho. Txij li thaum ntawd los ces nkawd ob leeg thiaj li tau los sib hlub thiab nyob ua ke yam uas ywj siab hlo, thiab thiaj li tsis muaj leej twg los mus txwv txiav tau nkawd txoj kev sib hlub ntxiv li lawm. Txoj kev sib hlub uas raug tshua tshem ntawm nkawd ces kuj tau los txog rau thaum kawg no, nkawd ob leeg kuj tsis muaj txoj kev txhaum dab tsi lawm thiab kuj tau los nyob ua ke sib so raws nraim li nkawd txoj kev hlub kev ntshaw lawm. Ces noj qab nyob zoo rau kuv ib tsoom mloog txhua leej txhua tus. Nyob li zaj dab neeg hlub ob tiav Tub Yim Ntuj thiab Nkauj Yaj Yuam, ces kuv muab tham coj los mus tso tseg thiab xaus cia li no lawm xwb. Es kuv thov ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus uas nej los pab txhawb nqa thiab caum caum kuv txog ntua rau lub sij hawm tam sim no. Es kuv ua nej sawv daws tsaug ntau ntau nawb mog. Tsis muaj dab tsi yuav pub rau nej, tsuas yog muaj ib lo lus zoo los ua nej sawv daws tsaug xwb. Thov kom xyoo tshiab tom ntej no nej sawv daws ua dab tsi los kom tau raws nraim li lub siab xav lub siab ntshaw, khwv nyiaj khwv kub los kom tau los puv vaj puv tsev, ua qoob ua loo los kom los puv txhab puv nas. Es yog li ntawd peb sawv daws tseem yuav ua phooj ua ywg thiab sib hlub sib pab nyob rau saum tshooj huab cua no mus kom ntev ntev li na. Es vam thiab cia siab hais tias thaum ib tsoom mloog sawv daws mloog tag lawm sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Yog li ntawd peb mam li mus sib ntsib dua nyob rau lwm lub sij hawm tshiab los yog zaj txuas ntxiv tshiab tom ntej no. Es nyob zoo rau nej sawv daws nawb mog, ua tsaug ntau.